སྦེ་རྒྱལ་ཁ་ནང་། དེ་ལུགས་གཉིས་བསྟན་སྲིད་སྐྱོང་བའི་རྒྱལ། སྐྱོང་བའི་རྒྱལ། འབྲུག་རྒྱལ་པོ་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ། སྐུ་འགྱུར་མེད་བརྟན་ཅིང་ཆབ་སྲིད་འཕེལ། ཆབ་སྲིད་འཕེལ། ཆོས་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས། བདེ་སྐྱིད་ཉི་མ་ཤར་བར་ཤོག། ཤར་བར་ཤོག། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་འདི་ནང་ལས་ད་རིས་ཕྱི་རུ་གི་རྒྱང་མཐོང་གི་ལས་རིམ་ཞུ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་གཅིག་ཁར་ལུ་ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་དང་སྙན་གསན་གནང་མི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ལས་རིམ་གོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་སྦེ་ཕུལ་མི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་འཆི་མེད་རྡོ་རྗེ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་ཞུ་ནི། ད་ལྟོ་ལས་རིམ་ནང་ལུ་དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་གཙོ་དོན་དེ་ལས་གནམ་བཟང་ངན་དང་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་མི་མང་གསལ་བསྒྲགས་ཁག་དང་པ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཞིནམ་ལས་འཕྲལ་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་འོང་། དང་པ་ར་གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་གེ། རྒྱང་བསྒྲགས་འཕྲུལ་ཁང་འདི་ནང་ལས་གནས་ཚུལ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ནི། སྤུ་ན་ཁ་རྫོང་ཁག་བར་རྒེད་འོག་གི་མི་སེར་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཕྱགས་སྙིགས་ཚུ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་འོང་འབབ་བཟོ་ནི་གི་ཐབས་ལམ་ཚུ་ཡང་སྟོན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་པས། དེ་ཡང་ཕྱགས་སྙིགས་འདི་ཚུ་སླར་སྤྱོད་འབད་དོ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་འོང་འབབ་བཟོ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་སྦེ་རང་བཞིན་གྱི་གནས་སྟངས་ཉམས་སྲུང་འབད་ནི་ནང་ལུ་ལྷན་ཐབས་འབད་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་པས། བར་རྒེད་འོག་ལས་སྐྱེས་ལོ་42ལང་མི་ཀུན་ལེགས་ཚེ་རིང་གིས་ལོ་ངོ་གསུམ་དེ་ཅིག་གི་ཧེ་མ་ལས་སྤུ་ན་ཁ་དང་དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་རྫོང་ཁག་ཚུ་ནང་ལས་ཕྱགས་སྙིགས་དང་ལྕགས་འདྲ་དུམ་ཚུ་བསྡུ་ལེན་འབད་དེ་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་ནི་འགོ་བཙུགས་ནུག། ད་རེས་ཀུན་ལེགས་ཀྱིས་ལོ་བི་ས་ལུ་སྦེ་ཕྱགས་སྙིགས་འཛིན་སྐྱོང་གི་ལྟེ་བ་ཅིག་སྒོ་ཕྱེ་སྟེ་ཡོདཔ་ད་དེ་ནང་ལཱ་འབད་མི་ཁོང་བརྒྱད་དེ་ཅིག་ཡང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཁོ་གིས་ཕྱགས་སྙིགས་ཚུ་བསྡུ་ལེན་འབད་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཕྱགས་སྙིགས་འཛིན་སྐྱོང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཐབ་དགོ་པའི་སྐོར་ལས་གོ་བ་ཚུ་ཡང་སྤེལ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ས་གནས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་གིས་ར་འབད་རུང་ཕྱགས་སྙིགས་ཚུ་བསྡུ་ཞིནམ་ལས་ལྟེ་བ་དེ་ནང་འབག་བསྐྱལ་དོ་ཡོདཔ་ལས་དངུལ་འབྲེལ་གྱི་ཁེ་ཕན་དང་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཚུགས་ཏེ་འདུག། ཏེ་ལྟེ་བ་དེ་ནང་ཤོག་སྒྲོམ་དང་ཆང་གི་དམ་སྦྱིས་ལྕགས་ཀྲིན་དང་གཞན་མི་དམ་སྦྱིས་ཀྱི་རིགས་ཚུ་ཡང་ལེན་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་གི་ཤུལ་ལས་ཕྱགས་སྙིགས་དེ་ཚུ་ཕྱི་སེལ་རྐྱབ་སྟེ་འཕྲུལ་ཆས་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་སྟེ་ཨེབ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་ཚུ་མང་ཤོས་ར་ཕྱིར་ཚོང་གི་དོན་ལུ་ཕུན་ཚོགས་གླིང་ལུ་འབག་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་རུང་ཤོག་སྒྲོམ་ལ་ལུ་ཅིག་དབང་འདུས་ལུ་ཡོད་པའི་སྒོང་རྡོག་གི་ཊེ་བཟོ་སྐྲུན་ཁང་ཚུ་ནང་འབག་དོ་ཡོདཔ་སྦེ་བཤད་ཅི། དེ་ལས་བརྟེན་ཀུན་ལེགས་ཀྱིས་ཟླཝ་རེ་ནང་འོང་འབབ་དངུལ་ཀྲམ་འབུམ་གཅིག་དེ་རེ་བཟོ་ཚུགས་ཏེ་འདུག། ད་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ཏེ་ཨ་ནི་ཆུ་ཤོག་པ་ལཱསི་ཊིག་དེ་ལས་ཨ་ནི་ཆུའི་བོ་ཊལ་དམ་སྦྱིས་དང་ཏེ་ཨ་ནི་ཀོག་བོ་ཊལ་ཇུསི་དེ་ཚུ་མེན་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་དེ་ཚུ་ཏེ་ད་དེ་སྒང་དེ་གོང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མ་བྱིན་མས་པ་ལགས། ཏེ་མི་གིས་ག་དགོ་སྦེ་བཀོ་བཞག། ཏེ་དེ་སྒང་དེ་ཕྱགས་སྙིགས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐོན་ལགས། ཏེ་ལོ་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་དེ་ཚུ་གིས་ག་དགོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་སྤྲོད། ང་བཅས་དེ་སྒང་དེ་ཕྱགས་སྙིགས་དེ་ཚུ་ཡར་གཡུས་བདའ་སྟེ་ལེན་པར་འགྱོ་ནི་ཡོད་ལགས། ཞབས་ཏོག་ཞུ། ཏེ་ཕྱགས་སྙིགས་ཚུ་ལེན། ཨ་ནི་འབད་ཞིནམ་ལས་མི་དེ་ཚུ་གིས་ད་ལྟོ་ག་ར་ཧ་གོ་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ད་ཕྱགས་སྙིགས་དེ་ཚུ་ག་ཐོབ་སྦེ་བཀོ་ནི་མེད་ལགས། ཏེ་ཁོང་ར་གིས་བདག་འཛིན་འབད་ང་བཅས་འབད་ས་བཙོང་པར་འབག་འོང་ནི་ཡོད་ལགས། དེ་མ་ཚད་ཀུན་ལེགས་ཀྱིས་སླབ་མིའི་ནང་ཚོང་འབྲེལ་སྐབས་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་མི་ཐོན་ནི་དོན་ལུ་ལྟེ་བ་དེ་ནང་ཨརཝ་རྐྱབ་སྟེ་འབག་འོང་མི་ཅ་ཆས་ཚུ་ཡོད་ག་མེད་ག་གི་ཞིབ་དཔྱད་ཚུ་ཡང་འབད་དོ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་ཚོང་འབྲེལ་ལྟེ་བ་འདི་གི་འཛིན་སྐྱོང་པ་གིས་སླབ་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ཅ་ལ་རག་རོག་ཚུ་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་མི་སྡེ་ནང་ལས་ཕར་ཨར་རྐུན་འབད་བའི་གི་ཅ་ཆས་དང་ཏེ་ཚུལ་མིན་གྱི་ཅ་ཆས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ས་གོ་འདི་ནང་ལས་ཕར་བཙོང་པར་འབག་འོང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་སྦོམ་ར་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་འདི་ངོས་ལེན་དང་ལྟ་རྟོག་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འབད་དོ་ཟེར་བཤདཔ་ཨིན་པས། ཁྲིམས་སྲུང་འགག་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་ར་ཡོད་ལགས། ཏེ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཚུ་མ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་ར་ཡོད། ཏེ་ད་ནི་གཞུང་གི་ཅ་ལ་གི་ ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་ཏེ་ང་བཅས་རྩ་དང་སྤུ་ལས་ལེན་མ་ད་ཟེར་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཉེན་ཁ་ཡང་སྦོམ་འདུག། ཏེ་ཅ་ལ་ཚུ་ཡང་ཨརཝ་རྐུ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་ཚུ་ཅ་ལ་ལེན་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཨ་ནི་གཞུང་གི་ཅ་ལ་འདི་མ་པ་ལས་ར་ལགཔ་མ་རྐྱབ་པར་ལེན་ནི་ར་མེད་ལགས། དེ་སྐྱེས་ལས་བཟུང་སྦེ་ར་སྐྱེས་ལོ་56ལང་མི་ཀརྨ་གིས་ཡང་ལོ་ངོ་15དེ་ཅིག་གི་རིང་ཚོང་ལཱ་འདི་འབད་དེ་ཁོ་རའི་བུ་གཞི་ཚུ་ལུ་ཡང་འགྲོ་སོང་བཏང་ཚུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ང་ལུ་ཨ་ལུ་ལྔ་ཡོད། ཏེ་ང་རའི་བཟའ་ཚང་སྐྱོང་ནི་གི་དོན་ལུ་ལཱ་འདི་གཙོ་བོ་བཏོན་དོ། དེ་མ་ཚད་ཚོང་ལཱ་འདི་ལས་བརྟེན་ཨ་ལུ་ཚུ་གི་འགྲོ་སོང་དང་མི་སྡེ་ནང་འཁོད་ཕྱགས་སྙིགས་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་ནི་ལུ་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཚུགས་པས། ཏེ་ལཱ་འདི་ལས་བརྟེན་ལཱ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་འདི་ཚུ་ཡང་བཟོ་ཚུགས་ཏེ་འདུག། ང་ནཱ་ལཱ་འབད་དེ་འདི་ལོ་གཉིས་དང་ཕྱེད་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ཏེ་ཏོ་ལོབ་འབད་བ་ཅིན་ཁོང་གིས་30000དང་བྱིན་ཏེ། ཏེ་ཉམས་མྱོང་ཟེར་རུང་བེ་བོ་ཏོལ་པེག་རྐྱབ་ནི་དེ་ལས་ལྕགས་དང་ཊིན་ག་ཅི་ཨིན་ན་དེ་ལས་པེག་རྐྱབ་ཐངས་དེ་ལས་ཨ་ནི་གི་ཉམས་མྱོང་ཅིག་ཐོབ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ནཱ་ལཱ་འབད་འབད་ཏེ་ང་རའི་བཟའ་ཚང་ནང་དུ་ཡང་ཕན་ཐོགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨམ་སྲུ་ཨ་ལུ་དེ་ལས་བཟའ་ཚང་ལུ་ཨ་ཙི་རེ་ཆ་རོགས་འབད་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། མ་གཞི་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་གནས་ཚད་ཁར་འབད་བ་ཅིན་ཕྱགས་སྙིགས་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་ནི་འདི་ལཱ་ཁག་སུ་ཅིག་སྦེ་ཐོནམ་ཨིན་རུང་པ་པ་རྒེད་འོག་གི་མི་སེར་ཚུ་གིས་འབད་བ་ཅིན་འོང་འབབ་དང་གོ་སྐབས་གཉིས་ཆ་ར་བཟོ་ཚུགས་པའི་ཐབས་ལམ་ཚུ་ཡང་བཏོན་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ད་རེས་ས་གོ་འདི་ནང་ལས་ཕར་ཏེ་ཅ་ཆས་རག་རོག་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་མི་ཚུ་གིས་བཀོད་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་མི་སྡེའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཁོང་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་ར་གནང་དོ་ཡོད་པའི་ཁར་ལུ་ཁོང་གི་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་ལཱ་འདི་ཚུ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འགྱོ་དོ་ཟེར་ཨིན་པས། ཏེ་ཁོང་གིས་བཀོད་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ད་ལས་ཕར་ར་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཚོང་འབྲེལ་གྱི་ལྟེ་བ་འདི་ཚུ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཏེ་རྒྱ་སྐྱེད་བཏང་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ལཱ་གཡོག་མེད་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་དོན་ལུ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཡང་བཟོ་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ་ཚུ་བཀོད་དོ་ཟེར་ཨིན་པས། ཏེ་ལྷག་པར་དུ་ཡང་ཁོང་གི་ཚོང་འབྲེལ་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་མ་འོངས་པའི་ནང་མི་སྡེ་ནང་ལས་ཕར་གཙང་སྦྲ་འཕྲོད་བསྟེན་སྟོན་ནི་ནང་ལུ་ཧེང་སྐལ་ར་ལྷན་ཐབས་འབད་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ་ཚུ་བཀོད་དོ་ཟེར་ཨིན་པས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལས་སྤུ་ན་ཁ་ལས་ལྕང་ང་རྡོ་རྗེ་གིས་སྙན་ཞུ་འབདཝ་ཨིན། ད་རེས་ནངས་པ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པའི་ཁར་ཡོད་པའི་གི་BOB བྷུ་ཊཱན་པི་རི་མི་ཡར་ལིག་གི་འགྲན་བསྡུར་དེ་ནང་ལུ་ཐིམ་ཕུག་སི་ཊི་FC དེ་གནས་རིམ་དང་པའི་ནང་ལུ་ཚུད་དེ་འདུག། དེ་ཡང་སྡེ་ཚན་འདི་གིས་ཏེ་རྩེད་འགྲན་སྐོར་ཐེངས་བརྒྱད་པའི་གི་ནང་ལུ་རྩི་རང་FC ལས་ཏེ་གོལ་2དང་1སྦེ་རྒྱལ་ཁ་ཐོབ་པའི་ཤུལ་ལུ་ཨིན་པས། ཨིན་རུང་སྤ་རོ་FC དེ་ཏེ་རྩེད་འགྲན་ཁག་ཅིག་མ་འབད་བར་ཡོད་དེ་འབད་རུང་སྐུགས་གཅིག་གི་ཁྱད་པར་ལས་བརྒལ་ཏེ་མེདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་འགྲན་བསྡུར་དེ་དོ་འགྲན་ཅན་ཅིག་སྦེ་ར་འགྱོ་དོ་ཨིན་པས། ད་རེས་ཐིམ་ཕུག་སི་ཊི་གིས་སྐུགས་17ཐོབ་སྟེ་གནས་རིམ་དང་པའི་ནང་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ད་སྤ་རོ་FC གིས་སྐུགས་16ཐོབ་སྟེ་གནས་རིམ་གཉིས་པའི་ནང་ཚུད་དེ་འདུག། དེ་ལས་RTCFC གིས་སྐུགས་13ཐོབ་མི་དང་བསྟུན་གནས་རིམ་གསུམ་པའི་ནང་དང་Transport UnitedFC གིས་རྩེད་འགྲན་ཁག་བདུན་འབད་ས་ལས་སྐུགས་12ཐོབ་སྟེ་གནས་རིམ་བཞི་པའི་ནང་ཡོདཔ་ཨིན་མས། དེ་བཟུམ་སྦེ་སྐྱེས་ལོ་20མན་ཆད་ཀྱི་BFF ཨེ་ཀ་ཌེ་མི་དང་རྩི་རང་FC དེ་ལས་ཐིམ་ཕུག་FC ཚུ་གིས་སྐུགས་10རེ་འགྲན་ཟླ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་རུང་གཞན་མི་སྡེ་ཚན་གཉིས་དང་ཕྱདཔ་ད་BFF ཨེ་ཀ་ཌེ་མི་གིས་རྩེད་འགྲན་ཁག་ཅིག་མ་འབད་བར་ཡོདཔ་ཨིན་མས། ཏེ་འབྲུག་པ་FC གིས་སྐུགས་དགུ་སྦེ་གནས་རིམ་བརྒྱད་པའི་ནང་དང་བསྟན་སྲུང་FC གིས་སྐུགས་ལྔ་སྦེ་གནས་རིམ་དགུ་པའི་ནང་ཚུད་དེ་འདུག། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ཨུ་རྒྱན་ཨེ་ཀ་ཌེ་མི་FC གིས་རྩེད་འགྲན་ཁག་བརྒྱད་འབད་ས་ལས་སྐུགས་གསུམ་ལས་བརྒལ་མ་ཐོབ་པར་ཡོདཔ་ལས་གནས་རིམ་མཇུག་ནང་ཚུད་དེ་ཡོདཔ་ཨིན་མས། རྒྱང་བསྒྲགས་གནས་ཚུལ་གྱི་དོན་ལུ་རྣམ་རྒྱལ་དབང་འདུས་ཀྱིས་སྙན་ཞུ་ཕུལཝ་ཨིན། གནས་ཚུལ་ཞུ་ཚར་ཏེ་གིས་སྦེ་གནམ་བཟང་ངན་གྱི་སྐོར་ལས་ཞུ་བ་ཅིན། ནངས་པ་ལས་ཉིནམ་གསུམ་གྱི་རིང་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ས་སྨུག་སྤུབས་ཏེ་སྦེ་ཆརཔ་ཟམ་ཟིམ་རེ་དང་ཏེ་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་རན་ཏོག་ཏོ་རེ་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཨིན་པས། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ལྷོ་ཕྱོགས་ཀྱི་ས་གནས་ཚུ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཆརཔ་ཤུགས་སྦེ་ར་རྐྱབ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོདཔ་ཨིན་པས། དེ་ལས་ས་གནས་ལ་ལུ་ཅིག་ནང་ལུ་གློག་བཀྱེ་ནི་དང་རླུང་འཚུབ་འཕུ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཡོད་པའི་སྔོན་བརྡ་ཡང་འབད་དེ་སྦེ་འདུག། ད་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་དེ་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་ནངས་པ་རང་ཟླ་5པའི་གི་22གཟའ་ལྷགཔ་ལུ་ཏེ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་བཟངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཚེ་དང་སྟོབས་འབྱོར་གྱི་ལཱ་ལུ་བརྩོན་ནི་དང་རིག་གནས་རྩིས་ལྷབ་ནི་དེ་ལས་སྡོད་གནས་སྤོ་ནི་དང་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཏེ་ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་དང་ལེགས་པའི་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་གོང་མའི་ཞབས་ས་ལུ་བཅར་ནི་དང་ཁྱིམ་གསར་པའི་ནང་ལུ་འཛུལ་ནི་ཞིང་ཁ་ལུ་སོན་བཏབ་ནི་དང་སྐྱེད་ཤིང་མེ་ཏོག་བཙུགས་ནི་དེ་ལས་སྨན་སྦྱོར་ནི་དང་བསྟེན་ནི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་འདུག། ཨིན་རུང་གསོན་གཤིན་གྱི་མོ་རྩིས་བལྟ་ནི་དང་དེ་ལས་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་དེ་ལས་ས་ཐག་རིང་ས་ལུ་ཏེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ནི་དང་ཨ་ལུ་བཙས་སྟོན་འབད་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་དེ་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ཏེ་ལྷོ་ནུབ་ཁ་ཐུག་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་པས། དེ་ལས་གནངས་ཚེ་རང་ཟླ་5པའི་གི་23གཟའ་ཕུརཔ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ངནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ལོ་ལྟར་དུས་ཀྱི་གསོལ་མཆོད་ཕུལ་ནི་ཙམ་ཅིག་མ་གཏོགས་པའི་གི་རིག་གནས་རྩིས་ལྷབ་ནི་དང་ཚོང་ལཱ་གསརཔ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཏེ་ཡིག་ཚང་རྩིས་སྤྲོད་ལེན་འབད་ནི་དང་གཉེན་རྐྱབ་ནི་ལེགས་པའི་བསྟུན་གྲོས་འབད་ནི་དང་གོང་མའི་ཞབས་ས་ལུ་བཅར་ནི་དར་འཕྱར་ནི་དང་དམག་དཔོན་གསར་བསྐོ་འབད་ནི་དམག་སྦྱོང་འགོ་བཙུགས་ནི་ཚུ་མི་བཏུབ་པས། མཁའ་འགྲོའི་རྒྱུ་ལམ་དེ་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ལྷོ་ནུབ་ཁ་ཐུག་ལུ་དང་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་2དང་སྐར་མ་1ལས་དུས་འཁོར་དང་དབྱངས་འཆར་གཉིས་ཆ་ར་ལས་ནུབ་ཁ་ཐུག་ལུ་ཕོགཔ་ཨིན་པས། གནས་ཚུལ་དང་གནམ་བཟང་ངན་ཏེ་གཟའ་སྐར་འཕྲོད་སྦྱོར་ཞུ་ཚར་ཡི། ནཱ་ལས་མར་ལུ་མི་མང་གསལ་བསྒྲགས་ཁག་དང་པ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ་ཞིནམ་ལས་འཕྲལ་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་སྦེ་གཟིགས་གནང་། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལུ་གནས་ཚུལ་བསྡུ་ལེན་པའི་དོན་ལུ་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་7་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9:30ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་དང་སྐད་ཡིག་རིག་རྩལ་ལྟ་ཞིབ་དེ་སྤྱི་ཚེས་9་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9:30ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི། ངག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་ཨིན་པ་ཅིན་སྤྱི་ཚེས་14་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་2:30ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་རྫོང་ཁའི་ལས་རིམ་བཟོ་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་7་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9:30ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་དང་སྐད་ཡིག་རིག་རྩལ་ལྟ་ཞིབ་དེ་སྤྱི་ཚེས་10་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9:30ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི། ངག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་ཨིན་པ་ཅིན་སྤྱི་ཚེས་13་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9:30ལུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི། མཇུག་ར་ཨིང་སྐད་ལས་རིམ་བཟོ་མི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཡིག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་དེ་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་7་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9:30ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་དང་སྐད་ཡིག་རིག་རྩལ་ལྟ་ཞིབ་དེ་སྤྱི་ཚེས་9་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9:30ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི། ངག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་ཨིན་པ་ཅིན་སྤྱི་ཚེས་14་དྲོ་པ་ཆུ་ཚོད་9:30ལས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི། ཕྱི་སེལ་འགྲོ་མི་ཚུ་གོང་འཁོད་དུས་ཚོད་དང་འཁྲིལ་ཏེ་བྱོན་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ངག་ཐོག་ཆོས་རྒྱུགས་ཀྱི་སྐབས་ལུ་ཡིག་ཆ་ངོ་མ་ཚུ་འབག་འོང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་ཕྱི་སེལ་འགྲོ་མི་ཚུ་གི་མིང་ཐོ་ཚུ་www.bbs.bt ནང་ལུ་བྱིན་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། འབྲུག་མཁའ་འགྲུལ་ལས་འཛིན་ཚད་ཀྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་སྟབས་བདེ་སྒྲིག་དང་དུས་དང་དུས་སུ་གནས་ཚུལ་ཚུ་སྤེལ་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་དམིགས་ཏེ་ཝཊས་ཨེཔ་ནོ་ཊི་ཕི་ཀེ་ཤཱན་སར་བིསི་རིམ་ལུགས་གཞི་བཙུགས་འབད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཨིན་མས། ཞབས་ཏོག་འདི་ལས་བརྟེན་ཚོང་མགྲོན་པ་ཚུ་གིས་གནམ་གྲུ་འཕུར་འགྲུལ་གྱི་དུས་ཚོད་བསྒྱུར་བཅོས་དེ་ལས་ལོག་ནམ་འཕུར་ནི་ཨིན་ན་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཁ་གསལ་སྦེ་མཁྱེན་ཚུགས་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་ཞབས་ཏོག་འདི་ལེན་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཤོག་འཛིན་མཁོ་མངགས་འབད་བའི་སྐབས་ག་ར་གིས་རང་སོའི་ཝཊས་ཨེཔ་ཀྱི་ཨང་ཚུ་མ་འཛོལ་བར་བྱིན་དགོ་ཟེར་ཨིན་མས། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཤོག་འཛིན་ཚུ་ལས་སྡེ་དང་ཤོག་འཛིན་ངོ་ཚབ་ཚུ་ལས་ལེན་པ་ཅིན་འཕུར་འགྲུལ་འབད་མི་གི་ཨང་ཚུ་བྱིན་ནི་མ་གཏོགས་ཤོག་འཛིན་ཉོ་མི་གི་ཨང་ཚུ་བྱིན་མ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་འོས་འབབ་ལྡན་པའི་རིན་བསྡུར་པ་ཚུ་གིས་སྣུམ་འཁོར་ཊོ་ཡོ་ཊ་ཧའི་ལེགསི་གླ་ཁར་བཏང་ནི་གི་རིན་བསྡུར་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། རིན་བསྡུར་ཡིག་ཆ་ཚུ་ཡོངས་འབྲེལ་འཆར་སྒོ་www.moal.gov.bt ནང་ལས་ཕབ་ལེན་འབད་དེ་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་སྤྱི་ཚེས་15་ཉིན་མ་ཆུ་ཚོད་1་གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་77352776དང་1779573657་ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ལུ་བརྡ་དོན་འཕྲུལ་རིག་འགོ་དཔོན་འོགམ་གཉིས་ཀྱི་ས་སྟོང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཁྱད་ཚད་ལྡན་མི་ཚུ་གིས་རང་སོའི་ཞུ་ཡིག་ཚུ་ཁག་ཆེ་བའི་ཡིག་ཆ་ཚུ་དང་སྦྲགས་ཏེ་མི་སྟོབས་སྡེ་ཚན་ནང་ལུ་སྤྱི་ཟླ་བདུན་པའི་སྤྱི་ཚེས་20་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5་གི་ནང་འཁོད་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཨིན། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ཡིག་ཚང་གི་དུས་ཚོད་ཁར་32260000དང་www.bbs.bt ནང་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ད་རེས་ཀྱི་ཟླཝ་ལུ་ལས་རིམ་གསརཔ་ག་ཅི་ར་ཡོད་ག་ཁ་གསལ་སྦེ་ཞུ་གེ། མེ་ལོ་ཌི་ཤིབ་ཀྱིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་ཨེན་ཇི་ནི་ཡ་རིང་ཨརཐ་ཟེར་བའི་ལས་རིམ་ནང་འཛམ་གླིང་འདི་སྲུང་སྐྱོབ་དང་ཡར་རྒྱས་གཏང་ནི་གི་དོན་ལུ་འགྲོ་བ་མིའི་བསམ་འཆར་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་མཁྱེན་ཚུགས། ལས་རིམ་འདི་གིས་རང་བཞིན་གནས་སྟངས་ཉམས་གསོ་དང་ས་ཆའི་བཟོ་བཅོས་དེ་ལས་འཕྲུལ་རིག་གསརཔ་བཟོ་སྐྲུན་ཚུ་ལས་བརྟེན་ཏེ་མི་གི་གསར་གཏོད་དང་རིག་རྩལ་གྱིས་འཛམ་གླིང་གི་གདོང་ལེན་ཚུ་སེལ་ཐབས་འབད་ནི་དང་མ་འོངས་པའི་མི་རབས་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཡུན་བརྟན་བཟོ་ཐབས་ལུ་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ཚུགས་ག་གི་སྐོར་ལས་སྟོནམ་ཨིན། སྤྱི་ཟླ་འདི་གི་སྤྱི་ཚེས་8་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་7་ལུ་གཟིགས་ཚུགས། དེ་ལས་ཨརམ་ཅེར་ཨེ་ཀེ་ཌེ་མིགསི་གིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་The Rise of the Dalai Lamas ཟེར་བའི་ཨིང་སྐད་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་ཏཱ་ལའི་བླ་མ་ཚུ་གིས་ཆོས་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་དབུ་ཁྲིད་སྦེ་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་ཡོདཔ་ཨིན་ན་དང་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་རབས་ལུ་འགྱུར་བ་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ཡོད་པའི་སྐོར་ལས་མཁྱེན་ཚུགས། མཐུན་སྒྲིལ་དང་འཁྲུག་རྩོད་དེ་ལས་རྒྱལ་ཁབ་སྒྲིང་སྒྲིང་ལས་བརྟེན་ཏེ་བོད་འདི་རྩ་བ་ཉིད་ལས་འགྱུར་བ་བཟོ་བའི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་གསལ་སྟོན་འབདཝ་ཨིན། སྤྱི་ཟླ་འདི་གི་སྤྱི་ཚེས་17་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་7་དང་སྐར་མ་30་ལུ་གཟིགས་གནང་། ང་བཅས་ཀྱིས་བཟོ་སྐྲུན་འབད་ཡོད་པའི་Young Dragons ཟེར་བའི་ལས་རིམ་ལེའུ་དྲུག་པ་ནང་བརྩོན་འགྲུས་དང་སྙིང་རུས་དེ་ལས་རང་གི་དམིགས་ཡུལ་ལུ་འགྱུར་བ་མེད་པའི་དམ་བཅའ་བསྐྱེད་དེ་འབྲས་བུ་བཟང་པོ་སྟོན་མི་འབྲུག་གི་རྩེད་འགྲན་པ་ན་གཞོན་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་འབད་ནི་ཨིན། སྤྱི་ཟླ་འདི་གི་སྤྱི་ཚེས་24་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་7་ལུ་གཟིགས་ཚུགས། ད་མཇུག་ར་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཆོས་ལུགས་ལམ་སྲོལ་གྱི་གཞི་བཙུགས་ལུ་ཕན་ཐོགས་སྦོམ་བྱུང་མི་བླ་མ་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་གི་མཛད་རྣམ་དེ་འབད་ནི་ཨིན། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་བསྟན་པ་འགོ་དང་པ་བཙུགས་གནང་སྟེ་ད་ལྟོའི་བར་ན་ཡང་ཕན་པ་བཞག་སྟེ་མི་རབས་ཚུ་ལུ་སེམས་ཤུགས་ཐོབ་སྟེ་ཡོད། སྤྱི་ཟླ་འདི་གི་སྤྱི་ཚེས་31་ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་7་དང་སྐར་མ་30་ལུ་གཟིགས་ཚུགས། ཁ་གསལ་གྱི་དོན་ལུ་ང་བཅས་རའི་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་དང་ཡུ་ཊུབ་ནང་གཟིགས་གནང་། རྒྱང་མཐོང་གསུམ་པའི་ཐོག་ལས་ཉིནམ་ཨ་རྟག་ར་ཡོན་ཏན་གསརཔ་སྦྱང་བརྩོན་འབད་གནང་། སོ་ནམ་དང་སྒོ་ནོར་ལྷན་ཁག་རྒྱལ་ཡོངས་ཤ་མུ་ལྟེ་བ་གིས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་ནང་ཤ་མུ་ག་ཧེང་སྤོ་སྟེ་ཟ་ནི་ལས་འཛེམ་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་ས་ཁོངས་གསརཔ་ནང་ལུ་ཤ་མུ་འདྲ་རུང་ཟ་མ་བཏུབ་ཡང་ཡོདཔ་ལས་ག་དེ་དྲག་དྲག་འཛེམ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། དེ་དང་གཅིག་ཁར་ཁྲོམ་ནང་སྡོད་མི་ཤ་མུའི་སྐོར་ལས་མ་ཤེས་མི་ཚུ་གིས་ཤ་མུ་སྤོ་བར་འགྱོ་ནི་ལས་འཛེམ་དགོཔ་དང་ཕམ་ཚུ་གིས་འབད་རུང་རང་གི་ཨ་ལུ་ཚུ་ཤ་མུ་སྤོ་བར་མ་བཏང་ཟེར་ཞུ་བ་འབདཝ་ཨིན་མས། གཞན་ཡང་བཟའ་བཏུབ་པའི་ཤ་མུ་རིགས་ཚུ་ཡང་མཐའ་འཁོར་ལུ་བརྟེན་ཏེ་དུག་རེག་ནིའི་ཉེན་ཁ་སྦོམ་ཡོདཔ་ལས་ཤ་མུ་སྤོ་བའི་སྐབས་ལུ་ཐུགས་དྲནམ་བཏོན་གནང་ཟེར་ཨིནམ་ད་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཤ་མུ་བཟའ་ཚར་བའི་ཤུལ་ལས་ནཝ་ཚཝ་རེ་བྱུང་པ་ཅིན་དེ་འཕྲོ་ལས་གསོ་བའི་ལྟེ་བ་ཚུ་ནང་ལུ་འདྲེན་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ཤ་མུའི་རིགས་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་མཁྱེན་འདོད་ཡོད་པ་ཅིན་རྒྱལ་ཡོངས་ཤ་མུ་ལྟེ་བ་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་གནང་ཟེར་ཨིན་མས། ལགས་སོ་ལགས། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་གནས་ཁག་ལས་ཕར་རྒྱང་མཐོང་གཟིགས་བཞུགས་མི་དང་སྙན་གསན་བཞུགས་མི་ག་ར་ལུ་ད་རེས་འཕྲལ་གྱི་ལས་རིམ་ཕུལ་མི་འདི་ཚུ་གི་གྲལ་ཁ་ལས་ཚེ་དབང་གིས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རེས་འཕྲལ་གྱི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་དོན་ཚན་འདི་ཏེ་ལོ་ཨ་རྟག་ར་སྤྱི་ཟླ་6པའི་གི་སྤྱི་ཚེས་2འདི་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ནགས་ཚལ་གྱི་ཉིནམ་སྦེ་བརྩི་སྲུང་ཞུ་དོ་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་གཙོ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱི་དྲིན་ཆེ་བའི་གི་ཕམ་བཅུ་གཅིག་གི་ཉི་ཟླ་མི་དབང་འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་མཆོག་ཏེ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱི་སྐྱབས་མགོན་སྦེ་ཁྲི་མངའ་གསོལ་ཞུ་བའི་གི་ཉིནམ་ག་ནི་བ་ཁྱད་པར་ཅིག་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ད་རེས་ཉིནམ་འདི་གུ་ལུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིམ་བྱོན་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་གུས་བཏུད་ཟེར་བའི་འདྲ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་མ་འོངས་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཞིབ་འཚོལ་ཅིག་གནང་དགོ་དེ་འབད་ཟེར་ཞུ་རུང་མ་འོངས་ང་བཅས་རའི་བུ་གཞི་འདི་ཚུ་གི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཞིབ་འཚོལ་ཅིག་གནང་དགོ་དེ་འབད་ཟེར་ཞུ་རུང་གཞི་བཟུང་ས་གི་དབྱུག་པ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་དྲག་ཤོས་བསོད་ནམས་ཀུན་དགའ་གིས་མཛད་དེ་ཡོད་པའི་གི་དཔེ་དེབ་འགན་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེར་མི་འདི་གུ་ལུ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འབད་དེ་སྦེ་ལས་རིམ་ཅིག་ཕུལ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ད་རེས་ལས་རིམ་ནང་ལུ་སྐུ་མགྲོན་འདི་དྲག་ཤོས་བསོད་ནམས་ཀུན་དགའ་ཁོ་ར་ནཱ་ལུ་བཞུགས་ཏེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དང་པ་ར་དྲག་ཤོས་ལུ་ལས་རིམ་ནང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་དང་པ་ར་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་ཨ་ནི་ཅིག་ལགས། ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་རྩོམ་སྒྲིག་འབད་ནི་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་ཡོད་མེད་ཐང་མེདཔ་ཅིག་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་དྲག་ཤོས་ཁྱོད་ར་སྐུ་ན་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་རྩོམ་སྒྲིག་དང་ཞིབ་འཚོལ་མཛད་ནི་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུགས་སྤྲོ་བ་ཡོད་མི་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་རྩོམ་སྒྲིག་འབདཝ་ད་ལུ་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཐོནམ་མས་ཟེར། སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ཚུ་ཐོན་ཏེ་འབད་རུང་དྲག་ཤོས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཚུན་གྱི་ས་གོ་ནང་ཕེབས་ནི་གི་དོན་ལས་ཏེ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་གདོང་ལེན་འབད་གནང་ཡི་ག་མ་འོངས་བུ་གཞི་འདི་ཚུ་ལུ་ཁ་སྐད་བསླབ་བྱ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་དང་པ་ར་ཨ་ནི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ་ལེགས་པའི་ཚེ་དབང་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏེ་ད་རིས་ཨིན་ཡང་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་གི་ཉིནམ་གི་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ར་འགན་འཛིན་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཏེ་གྲོས་བསྡུར་མས་ད་བསམ་འཆར་བརྗེ་སོར་གྱི་ཅིག་ནང་ལུ་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཐོབ་སེམས་དགའ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་ང་ར་རྩོམ་སྒྲིག་དང་ཏེ་འབྲི་ལྷག་གི་ནང་ལུ་སྤྲོ་བ་དང་དང་འདོད་འདི་ཧེ་མ་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་སྡོད་ཅི་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ཁྱོད་ཀྱིས་གསུངམ་ད་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་གདོང་ལེན་དང་དཀའ་ངལ་ཟེར་གསུངམ་མས། ཏེ་ང་གིས་ན་གཞོན་ཆ་ཁྱབ་ལུ་བསླབ་བྱ་བཟུམ་ཅིག་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་གདོང་ལེན་དང་དཀའ་ངལ་གྱི་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་མི་འོང་ཟེར་ཨིན་ལགས། གོ་སྐབས་སྤྲོ་བ་དང་འདོད་འདི་གིས་ར་མནོ་བསམ་བཏང་ད་པ་ཅིན་གདོང་ལེན་སྦོམ་ག་བཟུམ་ཐོན་རུང་ཡང་དཀའ་ངལ་ག་བཟུམ་ཐོན་རུང་ཡང་རང་གི་སེམས་ཤུགས་ཀྱིས་གཅིག་སྤྲོ་བ་གིས་གཉིས་དེ་ལས་དམིགས་པ་འདི་གོ་སྐབས་གུ་བསྐྱེད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དཀའ་ངལ་ཚུ་ག་ར་གོ་སྐབས་གདོང་ལེན་ཚུ་ག་ར་གོ་སྐབས་ཨིན་ཟེར་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་དང་པ་ར་འབྲི་ལྷག་འདི་གཙོ་བོ་བསྟེན་དགོ་མས། ལྷག་སྦྱང་འདི་ལགས། དེ་ལས་ཞིབ་འཚོལ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་འབྲི་བའི་གི་ནང་ལུ་མ་པ་ལས་ར་ཏེ་ཤུམ་ཚུད་དེ་ལང་ཤོར་བཟུམ་ཅིག་འགྱོ་བའི་སྒང་ལས་ག་ཅི་ཡང་དཀའ་ངལ་དང་གདོང་ལེན་བཟུམ་ཅིག་མི་ཚོགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ་དྲག་ཤོས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་འདི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ང་བཅས་ར་ག་ཅི་ར་འབད་དེ་འབད་ཟེར་ཅི་རུང་དཔེ་དེབ་འབད་རུང་ཡང་འདྲ་མ་ལྷག་པའི་གི་སྔོན་མ་དཔེ་དེབ་འདི་གི་མཚན་འབད་རུང་ཡང་འདྲ་མིང་འབད་རུང་ཡང་འདྲ་འདི་གི་དོན་དག་འདི་ཏེ་མཁྱེན་དགོཔ་ཁག་ཆེ་བས་ལགས། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་དཔེ་དེབ་འདི་གི་མིང་གི་དོན་དག་ར་ཤེས་མ་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ནང་དོན་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་དེ་སྦེ་ལྷག་རུང་བཅུད་མེདཔ་ཅིག་འགྱོ་ནི་མས་པ་ལགས། ད་ནཱ་གིས་རྩོམ་སྒྲིག་གནང་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་དཔེ་དེབ་འདི་གི་མཚན་འབད་རུང་ཡང་འདྲ་མིང་འབད་རུང་ཡང་འདྲ་འགན་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེརཝ་ད་ང་རའི་གི་དོན་ལས་འདི་དོན་ཚན་གསརཔ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་མིང་གསརཔ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་དེ་སྦེ་གོ་ཡི་ལགས། ཏེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་འདི་གི་སྐོར་ལས་མ་མཁྱེན་མི་རེ་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འགན་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེར་མི་འདི་ག་བཟུམ་ཅིག་ལུ་སླབ་ནི་ཨིན་ན་ད་འགན་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེར་ཏེ་ནཱ་གི་ཀི་དེབ་འདི་གི་མཚན་འབད་རུང་ཡང་འདྲ་མིང་འབད་རུང་ཡང་འདྲ་དེ་སྦེ་བཞག་གནང་དགོ་མི་འདི་གཙོ་བོ་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག། ལགས་སོ། ད་འགན་འཛིན་གྱི་གན་རྒྱ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ད་ཀི་དེབ་ཀྱི་མཚན་གནས་ད་འདི་ཚེ་ང་བཅས་ཞབས་དྲུང་སྐུ་མཆོད་ཀྱི་སྐབས་ལུ་གསལ་སྟོན་འབད་མི་ཀི་དེབ་ཀྱི་མཚན་གནས་འགན་འཛིན་གྱི་གན་རྒྱ་ཟེརཝ་ད་ལུ་དམིགས་གཏད་ཅིག་ཕྱི་གླིང་པའི་གི་ཞིབ་འཚོལ་པ་ཕྱི་གླིང་པའི་གི་མཁས་པ་དང་ཕུ་གི་བར་ན་ཁམས་ཅིག་ཁར་ད་ལྟོ་གི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་རྒྱལ་སྤྱི་གི་སྐོར་ལས་ཞིབ་འཚོལ་ལེ་ཤ་འབད་དེ་ཡོད་ལགས། ཀི་དེབ་ཡང་མངམ་བྲིས་ཏེ་ཡོད་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་རྒྱལ་བརྒྱུད་དང་ཕུ་རྒྱལ་རབས་ནང་བལྟ་སྟེ་འབད་རུང་ཡང་དེང་སང་གི་སྲིད་ཀྱི་ནང་ལུ་བལྟ་སྟེ་འབད་རུང་ཡང་གན་རྒྱ་རྐྱབ་སྟེ་རྒྱལ་བརྒྱུད་འདི་འོང་སྲིད་ར་མི་སྲིད། དེ་བཟུམ་འདི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་མི་འོང་ཟེར་བའི་གི་སྣང་བ་ཅིག་ཡོད་པ་ལགས། ཁོང་ཞིབ་འཚོལ་འབད་བའི་གི་ནམ་དུས་ལུ་ཁོང་ལྷག་སྦྱང་འབད་བའི་གི་ནམ་དུས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་དབང་ཕྱུག་བརྒྱུད་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཏེ་དང་པ་ ལྟ་གེ་ལྷབ་གེ་ཟེརཝ་ད་ཞིབ་འཚོལ་འབད་གེ་ཟེརཝ་ད་ཏེ་དུས་ཚོད་དང་ས་གོ་ཅིག་ཡང་མེད་ལགས། གོ་སྐབས་ཅིག་མ་ཐོབ་འོང་། མ་ཤེས་པས་མ་མཐོང་པས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཁོང་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་ག་ཅི་བཟུམ་གྱི་རྒྱལ་སྤྱི་ཨིན་རུང་ཁུངས་ཆོད་པ་ཅིན་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་ཨ་ནི་གུ་ལས་ཁུངས་ཆོད་ཚུགས་ཟེར་མི་ཡོད་པས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གན་རྒྱ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་སྤྱི་འདི་འོང་སྲིད་ར་མི་སྲིད་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འཚོལ་ནི་འདི་གིས་ཏེ་དང་པ་ར་ག་ཅི་འབདཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཕྱི་གླིང་པའི་གི་མཁས་པ་དང་ཏེ་རྩོམ་སྒྲིག་པ་ཁྱད་ཡོན་པ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ཞིབ་འཚོལ་གྱི་ལྟ་བ་གཞི་རྩ་གུ་ལུ་དགག་པ་ངོ་མ་སྦེ་རྐྱབ་པས་ལགས། མེན། ཁྱོད་ཀྱིས་འབད་མི་འདི་མི་བདེན་ཟེར་མེན། ཁྱོད་ར་གི་གནས་སྟངས་ཀྱི་ནང་ལུ་བདེན་སྨོ། དེ་འབདཝ་ད་ཁྱོད་ཀྱི་ལྟ་བ་དང་གཞི་རྩ་གིས་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ཁུངས་ཆོད་མི་ཚུགས། ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་སྤྱི་ཁུངས་ཆོད་ཚུགས་དགོ་པ་ཅིན་ཧ་གོ་དགོཔ་འདི་ར་སྤྱིར་བཏང་མ་འདྲ་བའི་གི་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་གན་རྒྱ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་གཞུང་གྲྭ་ཚང་ལྷན་ཁག་མ་འདི་གང་གི་ལྷན་རྒྱས་གཞུང་གཡོགཔ་མི་སེར་དམངས་ཀྱི་ངོ་ཚབ་ཚུ་དང་གན་རྒྱ་རྐྱབ་སྟེ་དབུ་བརྙེས་བྱས་པའི་གི་རྒྱལ་སྤྱི་འདི་ཨིན་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ཅིག་གཏམ་མ་འདྲཝ་སྦེ་འགྱོ་ཡི་ལགས། ད་ཁོང་ཨ་ནི་ཞིབ་འཚོལ་འབད་དེ་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ཨ་ནི་ཧ་གོ་ཉན་འོང་ལགས། དེ་ལས་གཉིས་པ་འདི་ད་འགན་འཛིན་གྱི་གན་རྒྱ་ཟེརཝ་ད་ལུ་ནང་པའི་གི་རྒྱལ་བརྒྱུད་Buddhist kingship ཟེརཝ་མས་པ་ལགས། ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ནང་པའི་གི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཀྱི་འབྱུང་ཁུངས་འདི་ཏེ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་ཏེ་ཡོད་པས་ལགས། གསུངས་ཡོད་མི་གི་ནང་ལས་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེར་བ་ཅིན་ནང་པའི་གི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེར་བ་ཅིན་དབྱེ་ཁག་གཉིས་སྦེ་གསུངས་ཏེ་ཡོད་ལགས། གཅིག་འདི་འཁོར་ལོ་བསྒྱུར་བའི་གི་རྒྱལ་པོ་ཟེར། གཅིག་འདི་མང་བཀུར་བའི་གི་རྒྱལ་པོ་ཟེར། ཏེ་ད་འཁོར་ལོ་བསྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ་ཟུར་ཁར་བཞག། མང་བཀུར་བའི་རྒྱལ་པོ་གི་སྐོར་ལས་ཞུ་གེ་ལགས། ད་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ཁོ་ར་གི་མདོ་གི་ནང་ལས་གསུངས་ཏེ་ཡོད་མས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་གསུངས་མི་གི་ནང་ལུ་ད་མང་བཀུར་བའི་གི་རྒྱལ་པོ་ཟེར་མི་འདི་ད་དཔྱེ་དང་ལྡན་དྲགས་འདི་ང་བཅས་ར་ད་མི་སྡེ་གཅིག་གི་ནང་ལུ་འབད་རུང་འདྲ། རྒྱལ་ཁབ་གཅིག་གི་ནང་ལུ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཡང་འདྲ། ཏེ་འཐབ་འཛིང་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ཉོགས་བཤད་ལེ་ཤ་ཐོན། ག་དེ་སྦེ་གསན་ན་གུ་དེ་སྦེ་ཏེ་ག་གི་གི་ཉིནམ་འདི་སྐྱོང་ན་མ་ཤེས་པར་མགུ་རྨོངས་སྡོདཔ་ད་ལུ་མི་སྡེ་ཁོང་ར་གི་བར་ན་ལས་ཝའི་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་འཐབ་འཛིང་རྐྱབ་འབད་བ་མི་བཏུབ་པས། ཏེ་ང་བཅས་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཏེ་འཁོན་འདུམ་འགྲིག་མི་ཅིག་ཁ་སླབ་མི་ཅིག་འཆམ་ཁ་བཟོ་མི་ཅིག་དགོ་པས། ག་དྲག་ག་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་མི་ངོམ་ཅིག་ངོས་འཛིན་འབད་ཡོད་ཟེར་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་མི་ངོམ་བཟུམ་འདི་གང་ཟག་ག་ཅི་ལས་བལྟ་སྟེ་འབད་རུང་ཡ་རབས་ཕོ་རབས་ཅིག་ཨིན་མི་གི་གང་ཟག་ཅིག་སྦེ་ད་ཁོ་འབདན་ང་བཅས་ཀྱི་ལྟག་ལས་རྒྱལཔོ་སྦེ་བཅོ་ནི་མས། ང་བཅས་མི་མང་གིས་སྦེ་སྤྱི་འོག་ལུ་བཀུར་དོ་ཟེར། མི་མང་གིས་སྤྱི་འོག་ལུ་བཀུར་དོ་ཟེར་བའི་སྒང་ལས་མི་མང་གིས་ཐུ་དོ་ཟེར་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་དང་ལྟ་བ་རྟགས་མཐུན་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་ལགས། ད་ཁོ་གི་འགན་ཁུར་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལཔོ་སྦེ་ངོས་འཛིན་འབད་ཞིན་ན་ང་བཅས་ཀྱི་སྟབས་མ་བདེཝ་ཚུ་སེལ་དགོ། ང་བཅས་ཀྱི་བར་ན་ལུ་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་བཟོ་དགོ། དེ་འབདཝ་ད་ཁོ་ལུ་ཐོབ་ཐང་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ལཱ་འབད་མི་ལོ་ཐོག་ཏེ་ང་བཅས་ར་སྒོ་ནོར་གསོ་སྐྱོང་འབད་མི་གི་ཐོན་ཁུངས་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་བཅའ་སྒོ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་ཁྲལ་ཡོན་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞིན་ན་ལས་ཨ་ནི་འདི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ནང་པའི་གི་ཆོས་ཀྱི་ནང་ལས་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་གི་ནང་ལས་མང་བཀུར་བའི་རྒྱལ་པོ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་བྱུང་ཡི་ཟེར་གཏམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། འདི་དཔྱེ་གཏམ་སྦེ་ལོ་རྒྱུས་སྦེ། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་མཁསཔ་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ནང་པའི་གི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་རོགས་ཡར་ལྷ་གི་ལུང་བསྟན་ཡོད་ལོ་པ་ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྐུ་སྐྱེ་ཨིན་ལོ་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་མེན་པར་ཞིན་ན་མི་མང་གིས་སྦེ་གདམ་འཐུ་སྒྲུག་སྒྲུག་པའི་གི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེར་མི་འདི་ནང་པའི་གི་ནང་ལུ་གཏམ་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་ཡོད་ཟེར་མི་འདི་མང་ཤོས་ཀྱིས་ཤེས་ལགས་མཁྱེན། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་རྡོག་རྡོག་རིལ་རིལ་སྦེ་ངོ་མ་སྦེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབྲུག་འོང་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཡོད་ཟེར་མི་འདི་མཁྱེན་པ་ག་ར་གིས་མ་འདྲཝ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་མི་ཡང་མཁྱེན། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གཞི་འདི་ཏེ་གོང་ས་ཨོ་རྒྱན་དབང་ཕྱུག་ལུ་ལུང་བསྟན་མེད་པས་མེན་ས། གཏེར་སྟོན་པདྨ་གླིང་པའི་གི་གདུང་བརྒྱུད་མེད་པས་མེན་ས། ཨིན་རུང་ཡང་མཐར་ཐུག་ས་ལུ་ཏེ་ལྷ་གི་ལུང་བསྟན་ཡོདཔ་ད་ཏེ་པདྨ་གླིང་པའི་གི་གདུང་བརྒྱུད་ཨིནམ་འདི་བར་ན་ར་མ་ཚུགས་པར་ཞིན་ན་མི་མང་གི་ངོས་ལེན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཐིའུ་རྐྱབ་སྦེ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ཐིའུ་རྐྱབ་མི་48ཡོད་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་མི་མང་གི་ངོས་ལེན་ཕྱི་ཁ་ལས་བང་བཙོང་མི་ཡང་མེད། མོས་མཐུན་འདི་སྦེ་ཏེ་སྒྲུབ་འོངམ་ད་ལུ་གན་རྒྱ་ངོ་མ་སྦེ་རྐྱབ་མི་འདི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་གི་ནམ་དེ་ལུ་གཏམ་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་གསུངས། ལོ་སྟོང་ཕྲག་གཉིས་ལྷགཔ་ཅིག་གི་ཤུལ་ལས་ངོ་མ་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་སྒྲུབ་འོངམ་ད་ལུ་འགན་འཛིན་གྱི་རྒྱལ་བརྒྱུད་ཟེར་མི་ཏེ་ཁྱོད་ར་གིས་གསུངམ་བཞིན་དུ་མ་པ་ང་བཅས་ཨིང་སྐད་ནང་ཡོད། To send their children for wild mushrooms collection. Further, as mushrooms absorbs any substance from the substrate on which it grows, avoid collection from polluted areas. In case if anyone feels sick after consuming mushroom, please visit the nearest health center and report about the consumption of the mushroom to the health staff. Whenever one wishes to identify any mushroom, please reach out to Mycodiversity Program under National Mushroom Center or post a quality photo in Mushrooms of Bhutan webpage on Facebook for advice. In the far eastern mountains of Bhutan, where clouds drift through ancient forests and time moves with the rhythm of wind and water, lies Karungla. Vast moorland where the forest breathes in silence. Here, silence is never empty. Mist curls through towering oaks and blooming rhododendrons, settling softly on moss-covered branches. Sunlight slips through the canopy in fleeting whispers. This is more than a landscape. It is a living sanctuary shaped through centuries of evolution. Within this wilderness, life survives in delicate balance. Big cats move through the shadows. Mammals roam quietly beneath the trees. Yet, among them lives a creature so elusive it feels almost mythical. Birds rarely seen, birds heard before they appear. This is their story. A distant call echoes through the forest. Leaves rustle, a flash of color disappears into the undergrowth. The tragopans, secretive pheasants of the high Himalayas, are among the rarest birds on earth. Ancient in lineage, they have evolved with these mountains, mastering the art of invisibility. In fact, there are nine species of pheasants in Bhutan. So really, the five species of tragopans are spread across the Himalaya region, but in Bhutan, three of those species meet together. Across the world, only five species of tragopan exist, and within the misty forests of Karungla lives one of its rarest treasures, the Blyth's tragopan. Draped in crimson feathers marked with white spots, this endangered pheasant emerges briefly at dawn from dense rhododendron thickets. The male's soft, resonant call drifts through the canopy in search of a mate before vanishing once again like a ghost into the forest. Within the same rugged landscape lives the Temminck's tragopan. Burning in shades of orange and flame, the bird reveals flashes of electric blue during courtship. Breathtaking performance witnessed only by the patient observer. And then, perhaps the most theatrical of them all is the satyr tragopan. Hidden in stillness, the male suddenly erupts into motion. Colors blazing, movements precise, ancient and deliberate. It is more than a display. It is a survival, a silent language of connection written into nature itself. In these moments, the forest becomes a stage, and it is the most elusive performer. Protecting Bhutan's pristine forests may be the only way these Himalayan jewels can survive. But such beauty is fragile. ཨོ་མ་མི་རྒཔོ་ནི་བུ་ལགས། ཨོ་མ་ཨའི་ཏེན་ག་ག་ཐོག་ཁ་སྲུང་ཐ་ནི་ནི་བུ་ཁ་རྗེ་འདྲོག་ད་ཁན་ཁེ་བུ་ལག་ལེན་འཐབ་པ་ལ་མེ་ལགས། རོགས་ཁ་འདྲོག་ཉོག་ཐ་ནི་ནི་ལགས། ཤ་ད་ཕི་ནི་བུ་ལེགས་པོ་ཉོང་པེ། མི་རྒཔོ་ནི་བུ་རྒྱལ་ཁ་ཉོང་པེ་ནི། མི་རྒཔོ་ནི་འཇུག་པེ་དག་པ་ལོ་འཇུག་ལྟ་བ་ནི་རོགས་ཏེ་ལག་ལེན་དང་པོ་ཕ་མ་བ་ག་ག་ནི་འཐབ་ནི་ཤོ། ནི་ཐི་ནོང་ནམ་ནི་ག་ནང་ག་མི་རྒཔོ་བ་ག་ཨུ་ཐུ་ཁེ་བུ་ལག་ལེན་འཐབ་མ་ལང་ཤོ་ལེ་ལགས། The tragopans depend on untouched forests, dense undergrowth, bamboo groves, oak and rhododendron forests, and above all, silence. We do have a very rich biodiversity, especially in the southern part of the Trashigang, covering this Khaling Kharungla landscape, which starts right from Lumang and it goes up till Merak. This mountain also connects towards Pema Gatshel, which basically has a broadleaf forest, and within that we can find a lot of biodiversity. It's a very diverse habitat. As of now, we have recorded more than 250 species of birds. Similarly, more than 40 species of mammals. Within that group of birds and mammals, we do have key species, tragopan species are found here, which three species within same landscape la. Similarly, we do have other species in terms of mammal, like red panda and tigers, and those flagship species are also found in this landscape la. Yet, across the Himalayas, that silence is fading. Forests shrink, human activity expands, climate patterns shift. The delicate web sustaining these birds begins to unravel. Even here in Kharungla, uncertainty grows. གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ར་གི་ནགས་ཚལ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཞག་དགོ་ཡོད་པ་ལགས། ཤིང་འདི་ཚུ་མ་བཏབ་པར་སྦེ། དེ་ལས་ཨ་ནི་ཆུ་ཨིན་རུང་ཡང་ཆུ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་བཞག་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་ནི་མས། ག་དེ་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁོང་ཆུ་འཐུང་མ་རྩ་བ་ར་འོང་ནི་ལགས། ཨ་ནཱ་ཆུ་ཅིག་ཡོད་པས་ལགས། ཨ་ནཱ་ཡང་འོང་ནི། དེ་ལས་ཤིང་ཨ་ཙི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཡོད་པ་ཅིན་ཤིང་ནང་ན་འཛུལ་སྡོད་པས། འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་ནགས་ཚལ་འདི་ཚུ་ཡོད་ལྡེམ་ལྡེམ་སྦེ་ཡོད་པ་ཅིན་གསོ་སྐྱོང་ཟེར་རུང་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་མནོཝ་མས། To witness a tragopan is to counter something extremely rare. To lose them would mean the disappearance of a voice that has echoed through these mountains for centuries. And once such voices are gone, they do not return. འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་མ་ཚད་འཛམ་གླིང་ནང་ར་ཨ་ཙི་ཡལ་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་རོགས་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་ལཱ་ཁག་སྦེ་ར་མར་འབབ་བྱ་བལྟ་བར་འོངམ་ད་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའཝ་མས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཨ་ནི་དུས་ཚོད་འོང་མས་པ་ལགས། ཁོང་ཚུ་ད་ལྟོ་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པ་འབད་བ་ཅིན་དུས་ཚོད་ཨིན་པས་པ་ལགས། ཨ་ནཱ་འབདཝ་ད་ལུ་མཐོང་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་དོ། Still, Kharungla is not without guardians. For generations, the people of Khaling, Kangpara, and surrounding eastern communities have lived in quiet harmony with nature. ཨ་དང་པོ་མེ་མེ་བ་ཀི་ནི་བུ་བམ་ལ་པ་ཁ་རྗེ་ཨུ་ཐུ་ཤེ་རི་ཨེག་པི་ལ་ཨུ་ཐུ་ཁེ་པུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ད་ཕྱི་ལུ་ཨ་ནི་རྩི་ཁ་འདུར་གི་ལ་ཞུ་ལེ། ཨོ་ཉ་གི་སྤྱིར་བཏང་ཨོམ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡོངས་གྲགས་མ་བ་ད་ཁ་རིག་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་འདྲཝ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལགས། Their connection to the forest is rooted not in ownership but reverence. ཏེ་ལྟ་བའི་གི་སྐབས་སུ་ལས་ཏེ་ད་ནགས་ཚལ་དང་ཤིང་གི་སྒང་སེམས་ཅན་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཀྱི་ཏེ་ནཱ་ལུ་རིགས་རྣམས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་མཐོང་ཚུགས་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཡིད་འདི་ཏེ་ག་ནི་བ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འགྱོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། Prayer flags flutter along mountain trails. Sacred groves remain untouched. Stories passed through generations speak of balance between all living things. If we save the every living creature, it is a good bodhisattva nature. If we conserve or if we preserve every endangered species of animal like this tragopan, it shows that it has a very rich ecosystem. From the highlands of Sakteng Wildlife Sanctuary to the remote ridges of Kangpara, communities have become stewards of this fragile ecosystem. Their protection comes not only through rules, but through belief. ད་བམ་ལགཔ་དང་འདྲ་བ་ཨའི་ཏེན་ག་ཨོམ་ཁ་རྗེ་དང་ཐུར་ཅ་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་བྱ་རིགས་མ་འདྲཝ་ཐུར་གི་ལ་ལ། ཨོམ་ཅང་ཤེ་རིགས་དང་ཐུར་ཕི་ལ་བམ་དང་འདྲ་བ་ལ་ཀམ་ཏིག་ཏང་སྤུ་རིགས་ཨ་ནི་ལ་མ་འདྲཝ་ད་པག་རོ་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ག་བྱ་ཅིག་ཅིག་གནམ་མེད་ས་མཛེས་ཆ་དང་ལྡན་མ་ག་ཁ་རིགས་གི་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། གོ་མ་བ་གོ་ནི་ཆོ་ལ་ཀམ་རོ་ཆུ་ཨིན་ཅ་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་མ་འདྲཝ་ཐུར་གི་ལ་རོ་བུ། In a world searching for answers, their wisdom reminds us that conservation begins with values. In the village of Kholdung, a new cultural initiative has emerged, the first Tragopan Festival. The presence of Gyaltsab Jigme Dorji Wangchuck elevated the gathering into a moment of shared reverence. བཀྲ་ཤིས་སྒང་རྫོང་ཁག་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ཁ་རུང་ལ་ལུ་རྟ་ནག་འདུ་ཞིང་ཞི་དུལ་འོང་བའི་མཚོན་རྟགས་དཀར་སེར་དམར་ལྗང་གིས་རབ་ཏུ་བརྒྱན་པའི་འཇའ་རིས་ཀྱི་སྣ་ཚོགས་ཀྱིས་ལྟ་བའི་མིག་ཏོ་ལུ་མཛེས་ཆ། ཉན་པའི་ཉམས་ཅོག་ལུ་དབྱངས་སྙན། བསམ་པའི་སེམས་ལུ་ཞི་བདེ་ཚད་མེད་སྦྱིན་མི་རིགས་བརྒྱའི་དུས་སྟོན་འགོ་དང་པ་བརྩི་སྲུང་ཞུ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་ཁྱད་པར་ཅན་གྱི་ཉིནམ་འདི་ཁར་མི་དབང་རྒྱལ་ཚབ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་རྒྱལ་གཅེས་ཀྱི་ཕྱག་ལཱ་མང་རབས་ཅིག་ཡོད་དེ་འབད་རུང་ད་རེས་དུས་སྟོན་འདི་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་ཨིན་པའི་དགོངས་བཞེས་བླ་ན་མེད་པར་གནང་སྟེ་ཐུགས་བརྩེ་བ་གིས་མ་མཛད་པར་སྐུ་མགྲོན་གཙོ་བོ་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་འདི་གིས་ལྷག་བསམ་དྲི་མ་མེད་པའི་གུས་ཞབས་ཀྱི་སྒོ་ལས་མགོན་པོ་འདི་ནི་བྱོན་པ་ལས་བདག་ཅག་བསོད་ནམས་སྐལ་བ་ལྡན་ཟེར་བའི་བཀྲ་ཤིས་པའི་ཚིག་གིས་བསུ་བ་དང་བཅས་མི་དབང་མཆོག་ལུ་བྱོན་པ་ལེགས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Created to raise awareness about the rare birds of Karungla, the festival brings communities together through songs, dances, and cultural traditions rooted in nature and conservation. ཤར་ཕྱོགས་བཀྲ་ཤིས་སྒང་གི་མངའ་འོག་ལུ། དབང་ལུང་ཁྲིམས་ཤིང་དྲུང་ཁག་གཉིས་ཀྱི་འོག། སྐྱིད་པའི་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ཆགས་པའི་ནང་། ས་གནས་དགའ་བ་འཁོར་སྡོམ་ཡིད་བརྟན་ཆགས། ས་གནས་དགའ་བ་འཁོར་སྡོམ་ཡིད་བརྟན་ཆགས། ཨེ་ས་འཁོར་སྡོམ་ཆུ་གི་བར་ཐག་ན། ས་དཀར་གསང་བའི་དཔལ་གྱི་ཉི་མ་ལུ། བྱ་བ་དེ་བསྟན་འཛིན་སྲུང་རྟེན་འབྲེལ་ཞུ། སྐུ་མགྲོན་ཡོངས་ལ་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ། སྐུ་མགྲོན་ཡོངས་ལ་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ། བྱ་བ་རི་གསུམ་བཟུང་སའི་ཁ་རུང་ལ། རྣམ་ཤེས་ས་བྲིས་འདུན་པའི་གླིང་ག་ན། སྐྱེ་ལྡན་རི་ནགས་འཛོམས་པའི་ནགས་ཚལ་ན། བདེ་དང་སྐྱིད་ཉམས་བྱུང་སྟེ་བདེ་ཁར་འཁྱམས། གཟུགས་མཛེས་སྐད་སྙན་རྣམ་འགྱུར་དགའ་བ་ལས། དགའ་ཉམས་བྱུང་སྟེ་འཁྱམས་པའི་དུས་ཚོད་ཁར། མི་སེམས་བདེ་ཆགས་བ་ལུ་ཐད་དེ་གི། བྱ་བ་ལུས་དང་སེམས་ལུ་སྡུག་བསྔལ་བྱིན། བྱ་བ་ལུས་དང་སེམས་ལུ་སྡུག་བསྔལ་བྱིན། ཚེ་སྲོག་བྲལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་བའི་དོན། རི་དྭགས་སྲུང་སྐྱོབ་ཚོགས་པ་གཞི་བཙུགས་གནང་། རི་དྭགས་བདེ་དང་སྐྱིད་པའི་ཉམས་ཅིག་ཤར། བདེ་སྐྱིད་མི་འགྱུར་གཏན་འཇགས་གནས་པར་ཤོག། བདེ་སྐྱིད་མི་འགྱུར་གཏན་འཇགས་གནས་པར་ཤོག། Among the festival's most powerful traditions is the Gaeng Cham. The skeletal dance reflecting the Buddhist truth of impermanence. ལགས་སོ་ལགས། ཁུངས་བཙན་ཐུར་སྐྱོན་ཐན་བུན་དང་ལ་ནི་ཨོ་ཐ་འཆམ་ཆོ་དད་རྟེན་མང་པོ་མང་པོ་ག་ནང་གི་དད་རྟེན་ཀརྨ་གླིང་པ་གི་མཛད་མཛད་པའི་གི་འཆམ་གྱི་ཀ་ལ་ལ་ཧན་ཏུ་གི་ལ་ནི་ལ་རོགས་ཁེ་པོ་ས་ངན་དྲག་པོ་རླུང་ངན་དྲག་པོ་ཐམས་ཅད་རང་ནི་རོགས་ཀྱི་དམ་བཏགས་པ་ག་ཚུལ་གི་ལ་དམ་དམ་བཏགས་ནི་ས་ངན་གདོང་ངན་ག་བ་ཐམས་ཅད་རང་དམ་བཏགས་ནི་འོ་དེ་ནི་སྨྲ་བ་ནི་ཞི་བདེ་ལེགས་པོ་ལེགས་པོ་དེ་ལས་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦྱང་ད་པོ་ངར་སུ་སེན་གི་ལི་ག་ག་ཀུན་འཆམ་ཐུར་གི་ལ་དང་ཨོ་མ་ཐ་ག་ཇོན་ཁྱད་ཀ་བ་གི་ཇི་ནན་བུ་ནེ་བོ་ཨོ་མ་གནམ་མེད་ས་མེད་པར་ཆུ་སེ་བེ་དང་ནི་ཧོ་བྱིན་རླབས་ཆི་ལུ་གི་ལ་དང་གཞན་དོན་ཆེ་ན་ནི་ཏོ་ཨོ་ཏོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏོ་གན་མེ་ཐུར་མ་ཆོག་པ་ཆོག་པོ་གིན་ཅ་རང་ཨ་ནི་འདི་ཏེན་ཏེ་སུང་གོ་དང་པ་དེ་གི་ཐ་ག་ཧང་ག་ཧང་ཆོ་ནེ་བོ་དམ་དང་ས་ཏི་བ་ག་སིལ་གི་ལ་དང་ཞུ་ལེ། ནི་ཨོ་ཧའི་ག་ཏན་ཐམས་ཅད་རང་ཤི་ན་འདི་ནེ་བོ་ཚེ་ཕྱི་མ་ག་ཨུན་ད་བོ་རང་རུ་མེ་དང་ཨོ་མ་ཐེ་ལེགས་པ་ནི་གི་ནི་ལ་ཆོ་བར་ཆུ་བར་ཆུ་སེ་བ་ཐུར་བར་ཆུ་སེ་བ་ཐུར་ནི་སི་ནི་རང་ཏེ་ནི་ཐུར་ཐུར་ཨ་ནི་ཤི་ན་འདི་ནི་ཐུར་ལུ་རིན་འབྱུང་ནེ་བོ་ངན་སོང་གསུམ་ག་མ་སྐྱེ་བ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་པོ་གི་ལ་དང་ཨོ་ནེ་ནི་ཞུ་ལེ་ཞུ་ལེ་ཞུ་ལེ། More than performance, it is an act of devotion and renewal. As masked dancers move to the echo of drums, the dance becomes memory in motion, a reminder that even in fragility, there is strength. Guided forest walks and community-led activities further connect visitors to the landscape and its rare bird life. Through these efforts, the festival seeks not only to celebrate the tragopan, but to protect its future. We have the three species of tragopan birds. It is globally endangered, rare, but fortunately we have these three species bird in Khardung La, and this region is also declared as the birding destination in 2023. So based on this, we have been working so hard till now to bring to this stage and to showcase the richness of this biodiversity that we have here. It's not only three species bird, there are so many others, like around 300 species of birds are here and mammals. Basically, this time we are focusing on the promotion of this tragopan. Let the people know about the importance of this tragopan birds, which is globally endangered la. Around the world, nature is increasingly sought not as a spectacle, but as meaning. Within Bhutan, Khardung La holds extraordinary potential for responsible ecotourism and biodiversity exploration. Bird watchers arrive with patience. They come not to conquer nature, but to understand it. Besides having a very rich biodiversity, this particular landscape, Kharing Khardung La, is accessible from different angles la, because it's located nearby Yonphom La Airport if you want to come by the air, and if you come by the road, it's accessible from Samdrup Jongkhar, so which makes it quite accessible from every angle la. Bhutan's high-value, low-volume tourism policy offers a path where conservation and livelihoods can exist together in harmony. If nurtured carefully, the survival of the tragopan can also sustain the communities who protect these forests. The Tragopan festival itself emerged through collaboration between local communities, Wamrong Dungkhag, the Trashigang District Administration, and the Department of Tourism Bhutan. So this time also we have planned in such a way that we start our festival from this Khaldung, Wamrong la. Firstly, we are going to have this Tragopan Bird Festival here in Khaldung, and few days from now, again we are going to have the Rhododendron Festival in the Merak, and then after that we are also going to have the Yeti Festival in Sakteng. So these three programs are actually all connected, and we have planned in such a way so that When tourists, if they want to visit the bird festival here, they can come here. And again, if they want to visit Rhododendron Festival, they can also go to Merak and then to Sakteng for Yeti Festival. And in future also, we have been thinking that if we could come up with circuit tourism, we have Chenla Nye, which is very, very sacred site, which many of us do not know actually as of now, but we are trying to explore, and that's also one site that we are going to promote. And then also we have some other sites like Ngangshing, which is very good viewpoint from where we can see whole Assam. And then, like, we have other very interesting, exciting sites la. I think we have just made the beginning right here la. Yet, at its heart, the festival belongs to the people of the land. Communities who stand not as spectators but as guardians of Karungla. སྤྱིར་བཏང་ལུ་ཁ་གླིང་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་མཐའ་ཡས་མེད་པ་ལུ་ཏེ་དར་ཁྱབ་འགྱོ་སྟེ་གི་འདུག་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ལྷག་པར་དུ་འབབ་བྱ་གི་དུས་སྟོན་བརྩི་སྲུང་ཞུ་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཧེང་སྐལ་ར་ཏེ་མིང་གཏམ་ཡར་དྲག་འགྱོ་ནུག་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། གནས་སྟངས་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་ཕྱི་ཁ་ལས་བྱོན་མི་གི་མགྱོནམ་དང་ཏེ་ནཱ་ལུ་འོང་པ་ཅིན་ཏེ་སྤྲོ་བ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་འོང་ནི་བཟུམ་ཅིག་ར་འགྱོཝ་མས་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། Still, conservation is not a single act. It is a choice renewed every day. It demands patience in a world of urgency, awareness in a time of distraction, and care in the face of indifference. Because when the forest falls silent, when bird song fades into memory, no regret can restore what has been lost. Preservation of ecology and environment, you know, to give importance to flora and fauna that exists, I think, from time immemorial. But I think this initiative undertaken by the Dungkhag and Dzongkhag in particular and by the government in general is very important in the sense for the preservation of nature, and also this will lead to the promotion of tourism industry in Bhutan, because this type of things have never been exposed and people are not informed about this tragopan which exists in Kharungla. Although it has begun from this place, I think it should go to further away from places like Kangpara, no? It has historical place, it has also rich flora and fauna. As dusk settles over Kharungla, the forest exhales. Shadows deepen beneath ancient trees. The last light fades slowly from the ridgelines into night. Deep within these pristine mountains lives one of Bhutan's greatest natural treasures, hidden, fragile, and enduring. For centuries, these forests have sheltered both birds and the communities who call this region home. Their survival depends not only on trees, but on the people willing to protect them. These forests are more than the home of the tragopans. They are the lungs of our planet, sustaining the delicate balance of life itself. If the forests disappear, we lose more than a rare bird. We lose a part of ourselves and perhaps the last song of Kharungla forever. The R&R Jobs Project under the Ministry of Agriculture and Livestock invites sealed bids from eligible bidders for the hiring of Toyota Hilux for R&R Jobs Project Office. A complete set of bidding documents can be downloaded from www.mol.gov.bt and it must be delivered to the address Project Director, R&R Jobs, MOAL, Thimphu within 15th of July 2026 before 1 PM. For details, please call 77352776 or 17795736 during office hours. The Bhutan Broadcasting Service would like to re-announce the vacancy for the post of two Assistant ICT Officer. Interested candidates must have Bachelor's in Computer Science in Information Technology or Bachelor's in Information Technology or Bachelor's in Computer Application. Further, he or she should have minimum average of 55% and above in class 10, class 12 and degree. Candidates fulfilling the eligibility criteria may submit your job applications along with all the relevant documents to the HR divisions, BBS Head Office, latest by 5 PM on 20th July 2026. For further details, please contact the HR division at 322600 during office hours. Details terms of reference are available on our website www.bbs.bt. All the documents listed in the TOR are mandatory. Druk Air Royal Bhutan Airlines announces that Bhutanese nationals can now purchase air tickets directly through the Druk Air website using Bhutan's National Digital Identity NDI verification system. During the booking process, passengers will be securely authenticated through the Bhutan NDI platform to verify their identity and nationality before ticket issuance. This enhancement offers Bhutanese citizens a faster, more secure, and more convenient way to book their flights online. Visit www.drukair.com.bt to book your next journey online. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the interview schedule for shortlisted candidates for the following posts at its head office, Chubachu, Thimphu. For the post of reporter, written examination, 7th July 2026, from 9:30 AM onwards. Proficiency and language test, 9th July 2026, from 9:30 AM onwards. Viva voce, 14th July 2026, from 2:30 PM onwards. For the post of Producer Dzongkha, written examination, 7th July 2026, from 9:30 AM onwards. Proficiency and language test, 10th July 2026, from 9:30 AM onwards. Viva voce, 13th July 2026, from 9:30 AM onwards. For the post of Producer English, written examination, 7th July 2026, from 9:30 AM onwards. Proficiency and language test, 9th July 2026, from 9:30 AM onwards. viva voce, 14th July 2026 from 9:30 AM onwards. Please note that all shortlisted candidates must report according to the given schedule. Candidates must bring original documents for verification during the viva voce. The list of shortlisted candidates is available on the official website www.bps.bt. The National Mushroom Center notifies the general public not to collect wild mushrooms which they are not familiar with and avoid look-alike and new mushrooms intended for consumption. People new to the place should avoid collecting mushrooms which look similar to the ones found in their area, as it may be a completely different species and could be poisonous. The urban collectors who are not familiar with different mushrooms should avoid mushroom hunting. NMC also requests the parents not to send their children for wild mushrooms collection. Further, as mushrooms absorbs any substance from the substrate on which it grows, avoid collection from polluted areas. In case if anyone feels sick after consuming mushroom, please visit the nearest health center and report about the consumption of the mushroom to the health staff. Whenever one wishes to identify any mushroom, please reach out to Mycodiversity Program under National Mushroom Center or post a quality photo in Mushrooms of Bhutan webpage on Facebook for advice. Kuzuzang Pula, this is the English news segment of the BBS. I'm Puke. Our main stories tonight. Over 230 million US dollar Gelephu Tarethang road project moves closer to construction. And more than 30 athletes compete as National Bodybuilding Championship sees participation surge. The Gelephu Tarethang road project, a key infrastructure initiative linked to the Gelephu Mindfulness City, is moving closer to construction as it reaches an important planning milestone. The government says the detailed project report, DPR, will be completed by the end of this year, after which the project will proceed to tendering. Construction is expected to begin by mid next year. Once completed, the project is expected to significantly improve connectivity in southern Bhutan while incorporating measures to protect sensitive wildlife habitats along the alignment. At present, the journey between Gelephu and Tarethang covers nearly 45 kilometers through a winding route. Under the proposed alignment, the distance will be reduced to about 14 kilometers, cutting travel time to less than 15 minutes. The proposed road will run along the Bhutan-India border and link Gelephu Thromde with Chusukha, Umling and Tarethang Gewogs. According to the Ministry of Infrastructure and Transport, the project is currently in its detailed design stage, with most technical studies, including engineering, traffic, hydrology and environmental assessments, already completed. ཀི་ལོ་མི་ཊར་འབད་བ་ཅིན་ཧ་ལམ་12་དེ་ཅིག་ཐོན་དོ། The project is funded by the World Bank at a cost of about 232 million US dollars. The road will be around 12 kilometers in total. We will have a four-lane road from Gelephu to Chusukha. There will also be about 1 kilometer bridge over Mao River, and that bridge will also be four lanes. དེ་ལས་two lane སྦེ་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། A major highlight of the project is the planned 1 kilometer bridge over the Mao River and its floodplain, designed to maintain natural river flow while ensuring seamless connectivity across the valley. For decades, a bridge over the Mau River has remained one of the most frequently repeated election pledges by successive governments, yet it never materialized. With the development of Gelephu Mindfulness City now underway, that long-awaited promise is finally moving toward reality. Beyond connectivity, the project places strong emphasis on environmental protection. According to the Environmental and Social Impact Assessment prepared by the Department of Surface Transport, wildlife conservation has been integrated into the road design from the outset. The report says the project includes measures to minimize habitat fragmentation and protect critical habitats for both the endangered Asian elephant and the G's golden langur, making it one of Bhutan's most environmentally sensitive road projects. Bridges over the Jengkhurung, Taklai, Langir and Singge rivers have also been designed to facilitate safe wildlife movement and reduce ecological disruption. ད་རིས་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་གནས་སྟངས་ག་དེམ་ཅིག་གུ་ལྷོད་སོ་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན། As of today, we are in the process of preparing the detailed project report. The report will be ready by the end of the year. We will then proceed with the tendering process and expect construction to begin by the middle of next year. ལོ་བར་ན་དེ་ཅིག་ལས་ང་བཅས་ར་འདི་ལཱ་འདི་འགོ་བཙུགས་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། Once completed, the road is expected to do more than shorten a journey. It will enhance access to the emerging Gelephu Mindfulness City, strengthen regional connectivity, and finally deliver a long-awaited bridge over the Mau River, an infrastructure milestone decades in the making. For Pasang Dorji and Karma Wangdi in Gelephu, this is Sonam Wangdi for BBS News. In Punakha, some residents of Barb Gewog are literally turning trash into treasure. They have found an alternative source of livelihoods in becoming scrap dealers. They collect and recycle trash, advocate for proper waste management, and contribute in their own little ways to addressing the country's mounting waste issue, all while earning a decent income. Kinley Tshering from Barb Gewog started his scrap dealing business around 3 years ago, collecting trash from within Punakha and Wangdue Phodrang. Today, the 42-year-old owns Lobisa's Waste Management and Scrap, a center that employs eight individuals. The father of two did not just collect trash. Along the way, he also raised awareness about proper waste management. And that advocacy is paying off. Today, Kinley and his team rarely have to go out collecting trash. Recognizing both the financial and environmental benefits of recycling, locals collect and drop waste at the center. The center takes in carton papers, beer bottles and cans, PET bottles, and scrap metal. The collected materials are sorted and compressed using a compressor machine. While most of it is transported to Phuentsholing for export, some paper cartons are sold at a local egg tray manufacturer in Wangdue Phodrang. Kinley earns around 100,000 ngultrum monthly. ད་ཧེ་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ད་ཨ་ནི། Earlier, people did not pay much attention to plastic waste, such as PET bottles, because there was little value in collecting them. As a result, we used to see waste scattered in our communities. Over the past 3 years, we have raised awareness and collected waste from various locations. Now people are well aware of our business and no longer litter as they did before. Instead, they collect recyclable materials and bring them to our center to sell. སྦེ་བཀོ་ནི་མེད་ལགས། ཏེ་ཁོང་ར་གིས་བདག་འཛིན་འབད་ང་བཅས་འབད་ས་བཙོང་མ་འབག་འོང་ནི་ལགས། To keep the operation clean, Kinley says the center strictly inspects material brought in for sale to prevent the trade of stolen items. According to the management of this scrap dealing center, there is a possibility that stolen items or other illegal materials could be brought to the center. However, they said that the center strictly monitors and carefully examines all items brought in for sale to ensure they are legitimate. ཁྲིམས་སྲུང་འགག་པའི་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་སྟེ་ར་ཡོད་ལགས། ཏེ་གོ་བ་བརྡ་སྤྲོད་ཚུ། We have full support from police here. They told us to refrain from buying any kind of government-owned scraps. There is a high risk of people bringing in stolen properties as well. So we do not buy such suspicious items. གཞུང་གི་ཅ་ལ་འདི་མ་པ་ལས་ར་ལགཔ་མ་རྐྱབ་པར་ལེན་ནི་ར་མེད་ལགས། And Kinley is not the only scrap dealer in Bab Gewog. 56-year-old Karma has been into this business for around 15 years. It has helped him raise all five of his children. I have five children to support, so I depend entirely on the scrap business to run the family. This business helps me cover all expenses to raise my children. By collecting scraps, we are also helping to keep the community clean. Besides earning enough for their families and contributing to waste management, they have also been creating job opportunities for others. ང་ནཱ་ལཱ་འབད་དེ་འདི་ལོ་གཉིས་དང་ཕྱེད་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ཏེ་ལྟོ་ལོ་འབད་བ་ I have been working here for about 2 years. I earn a monthly salary of 30,000 ngultrum. Now I've also learned how to pack beer bottles, sort tins and iron scraps, and packaging recyclable materials. My monthly salary helps cover my family's expenses. ལམ་སོ་ལུ་དེ་ལས་ས་སང་ལུ་ཨ་ཙི་རེ་ཆ་རོགས་འབད་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། While waste management issue at the national level can look like a huge challenge, these local scrap dealers in Punakha do not see it that way. They saw a need, they saw an opportunity, and they went to work. It turns out the secret to cleaning up the country is also just about a handful of people doing their part right where they stand. According to the scrap dealers, their businesses are running successfully with the support of communities. They hope to expand their centers and create more job opportunities for job seekers in the future. They also believe that their businesses will contribute to strengthen the health and hygiene system in the communities in the future. For Changa Dorji in Punakha, Deki Lhazom for BBS News. For 165 university athletes competing in Paro this week, the University Summer Games is about more than winning medals. For a few outstanding performers, the tournament could become the first step towards representing Bhutan at the World University Games in South Korea next year. The fourth edition of the University Summer Games has brought together athletes from 10 colleges to compete in badminton, table tennis and taekwondo. For Jigme Singye of the College of Natural Resources, this year's University Summer Games are about redemption. 2 years ago, he walked away with the bronze medal. This time, he wants gold. He hopes that his performance could bring him one step closer to competing on the international stage. Before last year, the third summer university ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Since then, I have worked hard and stayed motivated, knowing that there may be an opportunity to compete in South Korea next year keeps me hopeful. So འདི་ཅིག་འདི་ང་རྩ་འགེངས་ཏེ་འབད་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། Jigme is not alone. Many are looking for the same opportunities. For some, it is their first taste of national level competition. For others, it is the chance to prove they are ready for something bigger. It's the first time being in this field, and it's a privilege to be here. It's an opportunity for a college student like us to represent in the national level. This is my first time taking part in the University Summer Games, so I feel both nervous and excited. I encourage other colleague students to participate because the games offer great exposure and for some athletes may even open opportunities to compete internationally, including at the World University Games in South Korea. The University Summer Games have become a platform for young athletes since they began in 2016. Athletes identified through previous editions have gone on to represent Bhutan in competitions held in Thailand, China, Taiwan, and Germany. However, organizers say producing international athletes is only part of the goal. They say the games are designed to promote education through sport, helping students develop discipline, teamwork, and leadership alongside athletic skills. The main purpose and the vision of our university games is to provide education through sports, la. And through sports, it's an opportunity to promote their healthy lifestyles, and then also for participation, where, you know, they can enhance their physical aspects, mental aspects, and then social aspects, even moral aspects too. So this sports help them to grow individually and also at the team level. The tournament follows internationally recognized competition rules, giving athletes experience in an environment similar to international events. Organized every 2 years by the Bhutan University Sports Federation, this year's games are being held at Norbuling Rigter College in Paro. The tournament continues until Saturday, but for many athletes, the real competition may begin long after the final whistle, with opportunities beyond Bhutan now within reach. For Karma Samten Wangda in Paro, this is Sangay Chezom for BBS News. The National Bodybuilding and Fitness Championship continues to draw more participants, with over 30 athletes taking part in this year's championship. It is a notable increase compared to previous editions. The number of contestants in the men's junior bodybuilding category has tripled this year, reflecting growing interest in the sport among Bhutanese youth. The 15th National Bodybuilding and Fitness Championship 2026 was held at Clock Tower Square in Thimphu yesterday, with athletes competing across several bodybuilding and fitness categories. The men's junior bodybuilding category saw the largest increase. Six athletes aged between 18 and 21 competed this year compared to just two last year. 19-year-old Dorji Gyalson emerged as the winner in the men's junior bodybuilding category. Training in Thimphu, Dorji recently represented Bhutan at the 16th South Asian Bodybuilding and Physique Sports Championships, where he won a bronze medal in the same category. He received cash prize of 50,000 ngultrum. ང་གིས་ད་ནེགསི་ཡར་ཡང་དུས་ཅི་ལས་ད་བསམ་པའི་དྲག་སྦེ། Next year as well, I am planning to participate in the competition. I am hoping to do better than this year. I don't know whether I can do better or not. However, I am planning to work hard. I am still young and I have many thoughts in mind. So far, I have participated with hard work and dedication, and I hope to continue my hard work and perform well in the future. ནཱ་ལས་ཕར་ད་འབད་རུང་ང་གིས་རྩ་འགེངས་ཏེ་གིས་འབད་ར་ཏེ་འབད་ཚུགས་པའི་གི་རེ་བ་བསྐྱེད་དོ་ལགས། Karma Lhendup secured the silver medal, while Sherab Kinden Jamtsho claimed bronze. Bipul Pradhan finished fourth. Among the new faces in the top five was 19-year-old Nima Tandin from Wangdue Phodrang. A class 12 student at Norbugang Higher Secondary School in Samtse, Nima finished fifth in his debut appearance at the national championship. Despite limited access to training equipment and facilities, he pursued bodybuilding through determination and consistent training. He began training several years ago and said competing at the national level has motivated him to improve further. Our life journey is not always smooth la. Sometimes there are twists, turns, bumps that test our reliances. And during this time that we can discover our inner strength and courageous la. For that time, if we do hard work and be a disciplined person, then we can do a good things and make ourselves and our teachers and parents feel proud la. It's a hard thing for us la, but when we have more hunger on a success, then it's not the hard task for us la. If we have something, we have a big dream, then if we go and follow our dreams, then it's not hard for us la. According to the organizers, growing awareness of fitness, better access to training facilities, and increased exposure to regional competitions are encouraging more young people to take up the sport. Now it has increased in 2026 Mr. Bhutan Championship, it has increased to six la. So it is a very proud moment for Bhutan Bodybuilding Association because the number of athletes in that category is also increasing, and then we are very happy that we are giving this platform for them, and then they are also coming forward and taking care of doing their best and then giving their best in this championship la. In the men's open bodybuilding category, Thinley Dorji was once again crowned Mr. Bhutan 2026. Competing against eight other athletes, Thinley delivered another dominant performance to secure his second Mr. Bhutan title after first winning it in 2024. Along with the trophy, medal and certificate, he received a cash prize of 5,000 US dollar. རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་བར་བྱོན་གནང་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། I would like to thank all the Bhutanese who came here to support us. When we have supporters, it motivates us. I'm very happy to win the title again after resting for a year. I plan to participate in the future as well. གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའ་ཡི། ད་ཤུལ་མམ་གྱི་ལོ་ནང་ཡང་ང་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་གི་ཨ་ནི་ཡོད་ལགས། Mahalal Rai secured the silver medal while Sonam Phuntsho won bronze. In the women's model physique category, Yeshi Lhamo won gold, Ugyen Pema secured silver, and Kinzang Choden claimed bronze among six competitors. In the men's sport physique category, Sumit Rai claimed gold, Dawa Tashi won silver, and Yeshe Dorji took bronze. 12 athletes competed in the category. For Karma Wangdi, this is Singye Dema, BBS News. And in football, in the ongoing BOB Bhutan Premier League, Thimphu City FC have reclaimed the top spot with a 2-1 victory over Tsirang FC. However, with Paro FC just 1 point behind and a game in hand, the race for the league title remains wide open. After eight matches, Thimphu City FC leads the table with 17 points, having won five, drawn two, and lost one. They have scored 19 goals while conceding just six. Paro FC are second with 16 points from seven matches. Despite dropping to second, they remain the league's most prolific side with 27 goals and boast the league's best goal difference of plus 20. RTC FC are third with 13 points from eight matches, followed by Transport United FC with 12 points from seven matches. BFF Academy Under 20, Tsirang FC and Thimphu FC are all level on 10 points, although BFF Academy has played one match fewer than the other two sides, keeping the battle for the top half of the table closely contested. Drukpa FC are eighth with 9 points, while Tensung FC remain ninth with 5 points. At the bottom of the table, Ugyen Academy FC has collected just 3 points from eight matches and has conceded a league-high 33 goals. With Paro FC still having a game in hand, the race for the Bhutan Premier League title remains wide open. A victory in their next fixture would see the defending champions reclaim the top spot. Namgay Wangdi, BBS News. A reminder of the main stories. Over 230 million US dollar Gelephu Tarethang Road project moves closer to construction. And more than 30 athletes compete as National Bodybuilding Championship sees participation surge. In the weather forecast, mostly cloudy to cloudy weather with light rainfall is expected across the country, with moderate rainfall in isolated places tomorrow. Cloudy weather with light rainfall will likely continue across the country on Wednesday and Thursday, with moderate to heavy rainfall likely over southern and isolated places. Thunderstorms accompanied by lightning are likely at isolated places of the country during the next 3 days. That brings us to the end of tonight's news bulletin. All our stories are on our website, bbs.bt, and our social media pages. Thank you for being with us. The R&R Jobs Project under the Ministry of Agriculture and Livestock invites sealed bids from eligible bidders for the hiring of Toyota Hilux for R&R Jobs Project Office. A complete set of bidding documents can be downloaded from www.mol.gov.bt and it must be delivered to the address Project Director, R&R Jobs, MOAL, Thimphu within 15 of July 2026 before 1 PM. For details, please call 77352776 or 17795736 during office hours. The Bhutan Broadcasting Service would like to re-announce the vacancy for the post of two Assistant ICT Officer. Interested candidates must have Bachelor's in Computer Science in Information Technology or Bachelor's in Information Technology or Bachelor's in Computer Application. Further, he or she should have minimum average of 55% and above in class 10, class 12 and degree. Candidates fulfilling the eligibility criteria may submit your job applications along with all the relevant documents to the HR divisions, BBS Head Office, latest by 5 PM on 20th July 2026. For further details, please contact the HR division at 322600 during office hours. Details terms of reference are available on our website www.bbs.bt. All the documents listed in the TOR are mandatory. Druk Air Royal Bhutan Airlines announces that Bhutanese nationals can now purchase air tickets directly through the Druk Air website using Bhutan's National Digital Identity NDI verification system. During the booking process, passengers will be securely authenticated through the Bhutan NDI platform to verify their identity and nationality before ticket issuance. This enhancement offers Bhutanese citizens a faster, more secure, and more convenient way to book their flights online. Visit www.drukair.com.bt to book your next journey online. The Bhutan Broadcasting Service is pleased to announce the interview schedule for shortlisted candidates for the following posts at its head office, Chubachu, Thimphu. For the post of reporter, written examination, 7th July 2026, from 9:30 AM onwards. Proficiency and language test, 9th July 2026, from 9:30 AM onwards. Viva voce, 14th July 2026, from 2:30 PM onwards. For the post of Producer Dzongkha, written examination, 7th July 2026, from 9:30 AM onwards. Proficiency and language test, 10th July 2026, from 9:30 AM onwards. Viva voce, 13th July 2026, from 9:30 AM onwards. For the post of Producer English, written examination, 7th July 2026, from 9:30 AM onwards. Proficiency and language test, 9th July 2026, from 9:30 AM onwards. Viva voce, 14th July 2026, from 9:30 AM onwards. Please note that all shortlisted candidates must report according to the given schedule. Candidates must bring original documents for verification during the viva voce. The list of shortlisted candidates is available on the official website www.bbs.bt. The National Mushroom Center notifies the general public not to collect wild mushrooms which they are not familiar with and avoid look-alike and new mushrooms intended for consumption. People new to the place should avoid collecting mushrooms which look similar to the ones found in their area, as it may be a completely different species and could be poisonous. The urban collectors who are not familiar with different mushrooms should avoid mushroom hunting. NMC also requests the parents not to send their children for wild mushrooms collection. Further, as mushrooms absorbs any substance from the substrate on which it grows, avoid collection from polluted areas. In case if anyone feels sick after consuming mushroom, please visit the nearest health center and report about the consumption of the mushroom to the health staff. Whenever one wishes to identify any mushroom, please reach out to Mycodiversity Program under National Mushroom Center or post a quality photo in Mushrooms of Bhutan webpage on Facebook for advice. In the far eastern mountains of Bhutan, where clouds drift through ancient forests and time moves with the rhythm of wind and water, lies Karungla. Vast moorland where the forest breathes in silence. Here, silence is never empty. Mist curls through towering oaks and blooming rhododendrons, settling softly on moss-covered branches. Sunlight slips through the canopy in fleeting whispers. This is more than a landscape. It is a living sanctuary shaped through centuries of evolution. Within this wilderness, life survives in delicate balance. Big cats move through the shadows. Mammals roam quietly beneath the trees. Yet, among them lives a creature so elusive it feels almost mythical. Birds rarely seen, birds heard before they appear. This is their story. A distant call echoes through the forest. Leaves rustle, a flash of color disappears into the undergrowth. The tragopans, secretive pheasants of the high Himalayas, are among the rarest birds on earth. Ancient in lineage, they have evolved with these mountains, mastering the art of invisibility. In fact, there are nine species of pheasants in Bhutan. So really, the five species of tragopans are spread across the Himalaya region, but in Bhutan, three of those species meet together. Across the world, only five species of tragopan exist, and within the misty forests of Karungla lives one of its rarest treasures, the Blyth's tragopan. Draped in crimson feathers marked with white spots, this endangered pheasant emerges briefly at dawn from dense rhododendron thickets. The male's soft, resonant call drifts through the canopy in search of a mate before vanishing once again like a ghost into the forest. Within the same rugged landscape lives the Temminck's tragopan. Burning in shades of orange and flame, the bird reveals flashes of electric blue during courtship. Breathtaking performance witnessed only by the patient observer. And then, perhaps the most theatrical of them all is the satyr tragopan. Hidden in stillness, the male suddenly erupts into motion. Colors blazing, movements precise, ancient and deliberate. It is more than a display. It is a survival, a silent language of connection written into nature itself. In these moments, the forest becomes a stage, and it is the most elusive performer. Protecting Bhutan's pristine forests may be the only way these Himalayan jewels can survive. But such beauty is fragile. ཨོ་མ་མི་རྒཔོ་ནི་བུ་ལགས། ཨོ་མ་ཨའི་ཏེན་ག་ག་ཐོག་ཁ་སྲུང་ཐ་ནི་ནི་བུ་ཁ་རྗེ་འདྲོག་ད་ག་ནི་ཁེ་བུ་ལག་ལེན་འཐབ་པ་ལ་མེ་ལགས། རོགས་ཁ་འདྲོག་ཉོག་ཐ་ནི་ནི་ལགས། ཤ་ད་ཕི་ནི་བུ་ལེགས་པོ་ཉོང་པེ། མི་རྒཔོ་ནི་བུ་རྒྱལ་ཁ་ཉོང་པེ་ནི། མི་རྒཔོ་ནི་འཇུག་པེ་དག་པ་ལོ་འཇུག་ལྟ་བ་ནི་རོགས་ཏེ་ལག་ལེན་དང་པོ་ཕ་མ་བ་ག་ག་ནི་འཐབ་ནི་ཤོ། ནི་ཐི་ནོང་ནམ་ནི་ག་ནང་ག་མི་རྒཔོ་བ་ག་ཨུ་ཐུ་ཁེ་བུ་ལག་ལེན་འཐབ་མ་ལ་ཤུ་ལེ་ལགས། The tragopans depend on untouched forests, dense undergrowth, bamboo groves, oak and rhododendron forests, and above all, silence. We do have a very rich biodiversity, especially in the southern part of the Trashigang, covering this Khaling Kharungla landscape, which starts right from Lumang and it goes up till Merak. This mountain also connects towards Pema Gatshel, which basically has a broadleaf forest, and within that we can find a lot of biodiversity. It's a very diverse habitat. As of now, we have recorded more than 250 species of birds. Similarly, more than 40 species of mammals. Within that group of birds and mammals, we do have key species. Tragopan species are found here, which three species within same landscape la. Similarly, we do have other species in terms of mammal, like red panda and tigers, and those flagship species are also found in this landscape la. Yet, across the Himalayas, that silence is fading. Forests shrink, human activity expands, climate patterns shift. The delicate web sustaining these birds begins to unravel. Even here in Kharungla, uncertainty grows. གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ར་གི་ནགས་ཚལ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཞག་དགོ་པས་ལགས། ཤིང་འདི་ཚུ་མ་བཏབ་པར་སྦེ། དེ་ལས་ཨ་ནི་ཆུ་ཨིན་རུང་ཡང་ཆུ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་བཞག་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་ནི་མས། ག་དེ་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁོང་ཆུ་འཐུང་མ་རྩ་བ་ར་འོང་ནི་ལགས། ཨ་ནཱ་ཆུ་ཅིག་ཡོད་པས་ལགས། ཨ་ནཱ་ཡང་འོང་ནི། དེ་ལས་ཤིང་ཨ་ཙི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཡོད་པ་ཅིན་ཤིང་ནང་ན་འཛུལ་སྡོད་པས་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་ནགས་ཚལ་འདི་ཚུ་ཡོད་དེམ་དེམ་སྦེ་ཡོད་པ་ཅིན་གསོ་སྐྱོང་ཟེར་རུང་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར་མནོཝ་མས། To witness a tragopan is to counter something extremely rare. To lose them would mean the disappearance of a voice that has echoed through these mountains for centuries. And once such voices are gone, they do not return. འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་མ་ཚད་འཛམ་གླིང་ནང་ར་ཨ་ཙི་ཡལ་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་རོགས་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལས་ལཱ་ཁག་སྦེ་ར་མར་འབབ་བྱ་ལྟ་བར་འོངམ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་སེམས་དགའཝ་མི་ཚུ་ཅིག་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་དུས་ཚོད་འོང་མས་པ་ལགས། ཁོང་ཚུ་ད་ལྟོ་སྤྱི་ཟླ་བཞི་པ་འབད་བ་ཅིན་དུས་ཚོད་ཨིན་པས་པ་ལགས། ཨ་ནཱ་འབདཝ་ད་ལུ་མཐོང་ཚུགས་པས་ཟེར་ཞུ་དོ། Still, Kharungla is not without guardians. For generations, the people of Khaling, Kangpara, and surrounding eastern communities have lived in quiet harmony with nature. ཨ་དང་པོ་མེ་མེ་བ་ཀི་ནེ་བུ་བམ་ལ་པ་ཁ་རྗེ་ཨུ་ཐུ་ཤེ་རེ་ཨིག་པི་ལ་ཨུ་ཐུ་ཁེ་པུ་ནམ་ཙི་ད་ཕྱི་ལུ་ཨ་ནི་ཙི་ཁ་འདུར་གི་ལ་ཞུ་ལེ། ཨོ་ཉ་གི་སྤྱིར་བཏང་ཨོམ་ནམ་སེ་ཡོངས་གྲགས་མ་བ་ད་ཁ་རིག་ནམ་སེ་མ་འདྲཝ་ཅ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ་ལ། Their connection to the forest is rooted not in ownership but reverence. ཏེ་ལྟ་བའི་གི་སྐབས་སུ་ལས་ཏེ་ད་ནགས་ཚལ་དང་ཤིང་གིས་གང་སེམས་ཅན་རྣམ་པ་སྣ་ཚོགས་ཀྱི་ཏེ་ནཱ་ལུ་རིགས་རྣམས་འདི་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་མཐོང་ཚུགས་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཡིད་འདི་ཏེ་ག་ནི་བ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འགྱོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། Prayer flags flutter along mountain trails. Sacred groves remain untouched. Stories passed through generations speak of balance between all living things. If we save the every living creature, it is a good bodhisattva nature. If we conserve or if we preserve every endangered species of animal like this tragopan, it shows that it has a very rich ecosystem. From the highlands of Sakteng Wildlife Sanctuary to the remote ridges of Kangpara, communities have become stewards of this fragile ecosystem. Their protection comes not only through rules but through belief. ད་བམ་ལབ་དང་འདྲ་བ་ཨའི་ཏེན་ག་ཨོམ་ཁ་རྗེ་དང་ཐུར་ཅ་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་བྱ་རིགས་མ་འདྲཝ་ཐུར་གི་ལ་ལ། ཨོམ་ཅང་ཤེས་རིག་དང་ཐུར་ཕི་ལ་བམ་དང་འདྲ་བ་ལ་ཀམ་ཏིག་ཏང་སྤུ་རིག་ཨ་ནི་ལ་མ་འདྲཝ་ད་པག་རོ་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ག་བྱ་ཅིག་ཅིག་གནམ་མེད་ས་མཛེས་ཆ་དང་ལྡན་མ་ག་ཁ་རིག་གི་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། གོ་མ་བ་གོ་ནི་ཆོ་ལ་ཀམ་རོ་ཆུ་ཨན་ཅ་ལ་གནམ་མེད་ས་མ་འདྲཝ་ཐུར་གི་ལ་རོ་བུ། In a world searching for answers, their wisdom reminds us that conservation begins with values. In the village of Kholdung, a new cultural initiative has emerged, the first Tragopan Festival. The presence of Gyaltsab Jigme Dorji Wangchuck elevated the gathering into a moment of shared reverence. བཀྲ་ཤིས་སྒང་རྫོང་ཁག་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ཁ་རུང་ལ་ལུ་རྟ་ནག་གདུལ་ཞིང་ཞི་དུལ་འོང་བའི་མཚོན་རྟགས་དཀར་སེར་དམར་ལྗང་གིས་རབ་ཏུ་བརྒྱན་པའི་འཇའ་རིས་ཀྱི་སྣ་ཚོགས་ཀྱིས་ལྟ་བའི་མིག་ཏོ་ལུ་མཛེས་ཆ། ཉན་པའི་ཉམས་མཆོག་ལུ་དབྱངས་སྙན། བསམ་པའི་སེམས་ལུ་ཞི་བདེ་ཚད་མེད་སྦྱིན་མི་རིགས་བརྒྱའི་དུས་སྟོན་འགོ་དང་པ་བརྩི་སྲུང་ཞུ་བའི་རྟེན་འབྲེལ་ཁྱད་པར་ཅན་གྱི་ཉིནམ་འདི་ཁར་མི་དབང་རྒྱལ་ཚབ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་རྒྱལ་གཅེས་ཀྱི་ཕྱག་ལཱ་མང་རབས་ཅིག་ཡོད་དེ་འབད་རུང་ད་རེས་དུས་སྟོན་འདི་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་ཨིན་པའི་དགོངས་བཞེད་བླ་ན་མེད་པར་གནང་སྟེ་ཐུགས་བརྩེ་བ་གིས་མ་ཟད་པར་སྐུ་མགྲོན་གཙོ་བོ་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་འདི་གིས་ལྷག་བསམ་དྲི་མ་མེད་པའི་གུས་ཞབས་ཀྱི་སྒོ་ལས་མགོན་པོ་འདི་ནི་བྱོན་པ་ལས་བདག་ཅག་བསོད་ནམས་སྐལ་བ་ལྡན་ཟེར་བའི་བཀྲ་ཤིས་པའི་ཚིག་གིས་བསུ་བ་དང་བཅས་མི་དབང་མཆོག་ལུ་བྱོན་པ་ལེགས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། Created to raise awareness about the rare birds of Karungla, the festival brings communities together through songs, dances, and cultural traditions rooted in nature and conservation. ཤར་ཕྱོགས་བཀྲ་ཤིས་སྒང་གི་མངའ་འོག་ལུ། ཝམ་ལུང་ཁྲིམས་ཤིང་དྲུང་ཁག་གཉིས་ཀྱི་འོག། སྐྱིད་པའི་ཁ་གླིང་རྒེད་འོག་ཆགས་པའི་ནང་། ས་གནས་དགའ་བ་འཁོར་སྡོམ་ཡིད་བརྟན་ཆགས། ས་གནས་དགའ་བ་འཁོར་སྡོམ་ཡིད་བརྟན་ཆགས། ས་འཁོར་སྡོམ་ཆུ་གི་བར་ཐག་ན། གཟའ་སྐར་བཟང་བའི་དཔལ་གྱི་ཉི་མ་ལུ། བྱ་བ་དུས་མཐུན་བརྩི་སྲུང་རྟེན་འབྲེལ་ཞུ། སྐུ་མགྲོན་ཡོངས་ལ་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ། སྐུ་མགྲོན་ཡོངས་ལ་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཞུ། བྱ་བ་རིགས་གསུམ་འཛོམས་སའི་ཁ་རུང་ལ། རྣམ་ཤེས་ས་བྲིས་སྟོན་པའི་གླིང་ག་ན། སྐྱེ་ལྡན་རིགས་སྣ་འཛོམས་པའི་ནགས་ཚལ་ན། བདེ་དང་སྐྱིད་ཉམས་བྱུང་སྟེ་དེ་ཁར་འཆམ། གཟུགས་མཛེས་སྐད་སྙན་རྣམ་འགྱུར་དགའ་བ་ལས། དགའ་ཉམས་བྱུང་སྟེ་འཆམ་པའི་དུས་ཚོད་ཁར། མི་སེམས་བདེ་ཆགས་བ་ལུ་ཐད་དེ་གི། བྱ་བ་ལུས་དང་སེམས་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཅན། བྱ་བ་ལུས་དང་སེམས་ལུ་སྡུག་བསྔལ་ཅན། ཚེ་སྲོག་བྲལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་སེལ་བའི་གདན། རི་དྭགས་སྲུང་སྐྱོབ་ཚོགས་པ་གཞི་བཙུགས་གནང་། རི་དྭགས་བདེ་དང་སྐྱིད་པའི་ཉམས་ཅིག་ཤར། བདེ་སྐྱིད་མི་འགྱུར་གཏན་འཇགས་གནས་པར་ཤོག། བདེ་སྐྱིད་མི་འགྱུར་གཏན་འཇགས་གནས་པར་ཤོག། Among the festival's most powerful traditions is the Gangcham. The skeletal dance reflecting the Buddhist truth of impermanence. ལགས་སོ་ལགས། ཁོང་འཛེམ་ཐུར་སྟོན་ཐང་བུན་དང་ལ་ནི་ཨོ་ཐ་འཆམ་ཆོ་དེར་བརྟེན་མང་པོ་མང་པོ་ག་ནང་གི་དེར་བརྟེན་ཀརྨ་གླིང་པ་གི་མཛད་མཛད་པ་གི་འཆམ་གི་ཀ་ལ་ལ་ཧན་ཏུ་གི་ལ་ནི་ལ་རོགས་ཁེ་པོ་ས་ངན་དྲག་པོ་རླུང་ངན་དྲག་པོ་ཐམས་ཅད་རང་ནི་རོགས་ཀྱི་དམ་བཏགས་པ་ག་ཚུར་གི་ལ་དམ་དམ་བཏགས་ནི་ས་ངན་གདོང་ངན་ག་བ་ཐམས་ཅད་རང་དམ་བཏགས་ནི་འོ་དེ་ནི་སྨྲ་བ་ནི་ཞི་བདེ་ལེགས་པོ་ལེགས་པོ་དེ་ལས་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦྱང་ད་པོ་ངར་སུ་སེན་གི་ལི་ག་ག་ཀུན་འཆམ་ཐུར་གི་ལ་དང་ཨོ་མ་ཐ་ག་ཇོན་ཁྱད་ཀ་བ་གི་ཇེ་ཧི་ནན་བུ་ནེ་བོ་ཨོ་མ་གནམ་མེད་ས་མེད་པར་ཆུ་སེ་བེ་དང་ནི་ཧོ་བྱིན་རླབས་ཆི་ལུ་གི་ལ་དང་གཞན་དོན་ཆེ་ན་ནི་ཏོ་ཨོ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏོ་གན་མེ་ཐུར་མ་ཆོག་པ་ཆོག་པོ་དིན་ཅ་རང་ཨ་ནི་དེ་ཏེན་ཏེ་སུང་གོ་དང་པ་དེ་ཀེ་ཐ་ག་ཧང་ག་ཧང་ཆོ་ནེ་བོ་དམ་དང་ནི་ས་ཏི་བ་ག་སིལ་གི་ལ་དང་ཞུ་ལེ། ནི་ཨོ་ཧའི་ག་ཏན་ཐམས་ཅད་རང་ཤི་ན་འདི་ནེ་བོ་ཚེ་ཕྱི་མ་ག་ཀུན་ད་བོ་རང་རུ་མེ་དང་ཨོ་མ་ཐེ་ལེགས་པ་ནི་གི་ནི་ལ་ཆོ་བར་ཆུ་བར་ཆུ་སེ་བ་ཐུར་བར་ཆུ་སེ་བ་ཐུར་ནི་སི་ནི་རང་ཏེ་ནི་ཐུར་ཐུར་ཨ་ནི་ཤི་ན་འདི་ནི་ཐུར་ལུ་རིན་འབྱུང་ནེ་བོ་ངན་སོང་གསུམ་ག་མ་སྐྱེ་བ་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་པོ་གི་ལ་དང་ཨོ་ནེ་ནི་ཞུ་ལེ་ཞུ་ལེ་ཞུ་ལེ། More than performance, it is an act of devotion and renewal. As masked dancers move to the echo of drums, the dance becomes memory in motion, a reminder that even in fragility, there is strength. Guided forest walks and community-led activities further connect visitors to the landscape and its rare bird life. Through these efforts, the festival seeks not only to celebrate the tragopan, but to protect its future. We have the three species of tragopan birds. It is globally endangered, rare, but fortunately we have these three species bird in Khardung La, and this region is also declared as the birding destination in 2023. So based on this, we have been working so hard till now to bring to this stage and to showcase the richness of this biodiversity that we have here. It's not only three species bird, there are so many others, like around 300 species of birds are here and mammals. Basically, this time we are focusing on the promotion of this tragopan. Let the people know about the importance of this tragopan birds, which is globally endangered la. Around the world, nature is increasingly sought not as a spectacle but as meaning. Within Bhutan, Khardung La holds extraordinary potential for responsible ecotourism and biodiversity exploration. Bird watchers arrive with patience. They come not to conquer nature but to understand it. Besides having a very rich biodiversity, this particular landscape, Khaling Khardung La, is accessible from different angles la, because it's located nearby Yonphula La airport if you want to come by the air, and if you come by the road, it's accessible from Samdrup Jongkhar, so which makes it quite accessible from every angle la. Bhutan's high-value, low-volume tourism policy offers a path where conservation and livelihoods can exist together in harmony. If nurtured carefully, the survival of the tragopan can also sustain the communities who protect these forests. The Tragopan festival itself emerged through collaboration between local communities, Wamrong Dungkhag, the Trashigang District Administration, and the Department of Tourism Bhutan. So this time also we have planned in such a way that we start our festival from this Khaldung, Wamrong la. Firstly, we are going to have this Tragopan Bird Festival here in Khaldung, and few days from now, again we are going to have the Rhododendron Festival in the Merak, and then after that we are also going to have the Yeti Festival in Sakteng. So these three programs are actually all connected, and we have planned in such a way so that when tourists, if they want to visit the bird festival here, they can come here, and again, if they want to visit Rhododendron Festival, they can also go to Merak and then to Sakteng for Yeti Festival. And in future also, we have been thinking that if we could come up with circuit tourism, we have Chenla Nye, which is very, very sacred site, which many of us do not know actually as of now, but we are trying to explore, and that's also one site that we are going to promote. And then also we have some other sites like Ngangshing, which is very good viewpoint from where we can see whole Assam. And then, like, we have other very interesting, exciting sites la. I think we have just made the beginning right here la. Yet, at its heart, the festival belongs to the people of the land. Communities who stand not as spectators but as guardians of Karung La. སྤྱིར་བཏང་ལུ་ཁ་གླིང་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་མཐའ་ཡས་མེད་པ་ལུ་ཏེ་དར་ཁྱབ་འགྱོ་སྟེ་གི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ལྷག་པར་དུ་འབབ་བྱ་གི་དུས་སྟོན་བརྩི་སྲུང་ཞུ་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཧེང་སྐལ་ར་ཏེ་མིང་གཏམ་ཡར་དྲག་འགྱོ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། གནས་སྟངས་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་ཕྱི་ཁ་ལས་བྱོན་མི་གི་མགྱོནམ་དང་ཏེ་ནཱ་ལུ་འོང་པ་ཅིན་ཏེ་སྤྲོ་བ་ཆེ་ཏོག་ཏོ་འོང་ནི་བཟུམ་ཅིག་ར་འགྱོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། Still, conservation is not a single act. It is a choice renewed every day. It demands patience in a world of urgency, awareness in a time of distraction, and care in the face of indifference. Because when the forest falls silent, when bird song fades into memory, no regret can restore what has been lost. Preservation of ecology and environment, you know, to give importance to flora and fauna that exists, I think, from time immemorial. But I think this initiative undertaken by the Dungkhag and Dzongkhag in particular, and by the government in general, is very important in the sense for the preservation of nature. And also this will lead to the promotion of tourism industry in Bhutan, because this type of things have never been exposed, and people are not informed about this tragopan which exists in Karung La. Although it has begun from this place, I think it should go to further away from places like Kangpara, no? It has historical place, it has also rich flora and fauna. As dusk settles over Karung La, the forest exhales. Shadows deepen beneath ancient trees. The last light fades slowly from the ridgelines into night. Deep within these pristine mountains lives one of Bhutan's greatest natural treasures, hidden, fragile, and enduring. For centuries, these forests have sheltered both birds and the communities who call this region home. Their survival depends not only on trees, but on the